እያወራን ነበር ላይክ ፓረንት ትሬኒንግ እንደሚያስፈልገን በጣም ሐሳቡን ሪኩዌስቱን ተቀብላለች ከሚስ ዳሎ ጋርም ተነጋግረው ላይክ በአማርኛ እንዴት ልጆቻችን መያዝ አለብን የሚለው ትሬኒንግ ሊሰጡን እሱንም ፕሮሚስ ገብተውልናል ከሱ ጋር ማያይዘው 2023 ላይ እንግዲህ በሚመቻቸው ስኬጁል አመቻችተውልን whatever የ10 ሳምንት ይሁን የ8 ሳምንት ፕሮግራሙን አሬንጅ አድርገው ትሬኒንግ እንደሚሰጡን ፕሮሚስ ገብተውልናልና ስለሱ ማንስተን እናወራለን ዛሬ ማሳሰብ የምፈልገው ፕሊዝ ጥያቄዎቻችንን አጠረጠር አድርገን መጀመሪያ ፕሬዘንቴሽኑን ከጨረሱ በኋላ አጫጭር እናድርግ ለአንድ ሰው ሁለት ጥያቄ እና ደግማችሁ መጠየቅ ስትፈልጉ ግን ጊዜ ካለን ነው ተጨማሪ ጥያቄ የምትጠይቁትና ለሁላችን ግን ተራ እንዲደርሰን ሁለት ጥያቄ ብንጠይቃቸው I'm sorry so you know ሁላችን ተራው እድሉ እንዲደርሰን ሁለት ጥያቄ እንጠይቃለን ከዛ እነሱም ያው እንደኛ ቤተሰብ አላቸው ልጆች አሏቸው ስፔሻሊ እንደሚስታለው ትንንሽ ልጆች ነው ያሏትና ስለዚህ ባናመሽ ከስራ መጥቶ ነው ከኛ ጋር ደግሞ ያደረጉት ቶሎ ቀልጠፋ አድርገን እስከ 11 ብራዝም እስከ 11 ነው የምንቆይና ስለዚህ ጥያቄዎቹ ባይንዛዙ ግልጽ የሆኑ ጥያቄዎችን እኔ ጠይቄ የእናንተ ጥያቄ በኔ ጥያቄ ውስጥ ከተካተተ ደግመን መጠየቅ የለብንም ስለዚህ ራሳቸውን ያስተዋውቃሉ ቀጥታ ወደ እንግዶችን ወስዳችሁ አዳዲስ ሰዎች ካላችሁ ሜቢ ከፕሬዘንቴሽኑ በኋላ ትታወቁናላችሁ ሁላችንም ደግሞ ፋሚሊ ከሆነን ዌልካም እንግዶች ካላችሁ ቬሪ ዌልካም ቀጥታ አሁን ወደ ሚስ ሜግና ወደ ሚስ ዳሎ ወስዳችኋለሁ ዛሬ ፕሮግራሙን ሆስት ማድረግ ወይ ማስተዋወቀው ያው ስለምታውቁ ነው ስለኔ ያልተናገርኩት አልማዝነኝ ብዙዎቻችን ታውቁኛላችሁ ብለውና ስለዚህ ሚውት ያደርጋችሁ በደንብ እንከታተል ሚስ ሜግ ወደ አንቺ ስፒከር ነው Okay, thank you. ድምጽ ይሰማል? ትሰማለሽ ሜግ? Okay, thank you. ስሜ ያው እሷ እንዳለችው መግወይን መግደላዊት ገብረመድህን እባላለሁ የቦርድ ሰርቲፋይድ ቢሄቪየር አናሊስት ነኝ ከዚህ በፊትም እዚህ ግሩፕ ላይ መጥቼ ስለ ፕሮብለም ቢሄቪየር ትንሽ ፕሬዘንቴሽን ሰጥቼ ነበረ የምታውቁኝ ያላችሁ አንዳንዶቻችሁ ለማታውቁኝ ግን በኤቢኤ ፊልድ ላይ since 2010 ሰርቻለሁ እንደ ቴራፒስትም እንደ BCBM ማለት ነው ከረንትሊ ሜሪላንድ ውስጥ ነው የምሰራቸው ልጆች from 18 month እስከ 21 አመት ያሉ ልጆች ናቸው እና I'm very excited ዛሬ ከናንተ ጋር ደግሞ you know ABA I say ABA is in my blood በጣም ወደው ፊልድ ነው እና ከናንተ ጋር ደግሞ ትንሽ ዛሬ እንነጋገራለን እንዳለውዬ she is with me I'm so excited እሷ ደግሞ ራሷን ታስተዋውቅ ሰላም ደህና ዋላችሁ thank you Meg for that እኔ ዳሎ ድሮ ባላለው and Meg I'm a board certified behavior analyst I have been in this field almost ወደ 14 አመት አካባቢ as a behavior technician then as a BCABA and now as a BCBA for the last 4 years ማለት ነው አለሁኝ I have a passion for working with kids so and I love talking about ስለ ABA መናገር በጣም ነው የምወደው ስለዚህ ሁሌም ስጋበዝ በደስታ ነው የምናገረው እንግዲህ that's all I have to say and we can jump into location I'm in Virginia Beach Virginia እዛነኝ ያለሁት and we can jump into the introduction okay
So we'll go over ዛሬ understanding ABA therapy የሚለውን እናያለን hopefully በዚህ መሃል የተወሰነ ስለ ABA ተናግረን ጥያቄ ካላችሁ ጥያቄዎቻችንን ለመመለስ እንሞክራለን እንግዲህ በጣም ይቅርታ አማርኛ እንግሊዘኛና አማርኛ ከቀላቀልኩኝ እንግዲህ ይቅርታ አንዳንድ ቃላቶች it's difficult በአማርኛ ለመናገር ማለት ነው like always we will put አንድ ማስተሳሰቢያ እናወጣለን ምንድነው ይሄም ይሄንን ነገር በዛሬ ቀን የምናቀርበው ሙሉን ነገር ለትምህርታዊ መረጃ ሲሆን የሐኪም ወይ ደግሞ የቢሲቢኤ ወይ ደግሞ የሳይኮሎጂስት እና የመሳሰሉትን ምክር ለመተካት አይደለም የምንናገረው እንዲሁ ለእናንተ ለትምህርታዊ ምክንያት ነው የምናቀርበው and then ዛሬ ይዘን የቀረብነው አጀንዳዎች ምናልባት በመጀመሪያ what is ABA ምንድነው የሚለውን እናያለን ከዛ በABA ዙሪያ ያሉትን ደግሞ አንዳንድ ምክሮችን ወይ ደግሞ ሬኮሜንዴሽኖችን እናያለን ከዛ የABA አገልግሎት ማን ይሰጣል የሚለውን ምንን ያካትታል ማን ይሰጣል የሚለውን እናያለን ከዛ ደግሞ እንዴት ይሄንን ABA ስትራቴጂዎችን ወይ ደግሞ እነዚህ አገልግሎት ለማግኘት ምንድነው ለማስተማር የምንጠቀማቸው ስልቶች እነሱን እናያለን ከዛ ደግሞ ABA እና autism እንዴት ያያዛል የሚለውን አይተን ከዛ ጸባይ ምንድነው ከዛ ደግሞ እነዚህ ጸባይ አበረታቾች ወይ ደግሞ reinforcement ምንላቸው ምንድናቸው ወይ ደግሞ እነዚህ ጸባይ መቀነሻ ወይ ደግሞ punishment ምንላቸው ምንድናቸው የሚለውን ነገር እናያለን and then jumping right into the topic በመጀመሪያ applied behavior analysis ምንድነው የሚለውን ስናይ ይሄ በመጀመሪያ የሰውን ጸባይ የምናጠናበት መስክ ነው ይሄ የሰውን ጸባይ ማጥናት ብቻ ሳይሆን ለተሻለ ለመቀየር ለተሻለ የሆነ አስቸጋሪ በባህሪያቶች ወይ ደግሞ መናገር ማይችል እንደዚህ አይነት ነገር ካሉ እነሱን ለማሻሻል ከዛ ደግሞ ጎጆቹን ለመቀነስ ፎከስ ያደረገ ፊልን መስክ ነው ይሄ applied ስንል ምንድነው የምንለው applied ይሄ it's really ማህበራዊ ጠቀሜታ ያለውን ባህሪያቶችን ወይ ደግሞ ጸባያቶችን ለመቀየር ነው የምንመጣው ABA ቴክኒኮቹ በጣም ኢፌክቲቭ ናቸው ስለዚህ ብዙ ነገር መቀየር ይቻላል የሰውን አካባቢውን በመቀየር ብዙ ጸባዮችን መቀየር ይቻላል ብዙ ነገሮችን ማድረግ ይቻላል እና it's very important ለኛ that we're very careful የትኛውን ጸባይ ነው ለመቀየር ምን ሞክረው የትኛውን ጸባይ ነው መቀየርስ ያለብን የሚለውንም ነገር it focuses on that ሁለተኛ ባህሪያትን or ደግሞ ጸባይ ምንል ጸባይን ለመቀየር ወይ ደግሞ measure ለመቀየር ብቻ ሳይሆን track ለማድረግ እንደገናም ደግሞ የሚታዩትን ነገሮችን የምናጠናው በአማርኛ ለመተርጎም እየሞከርኩ ነው ያለሁት በጭንቅላቴ ምናየው ሐሳብን አይደለም like ምናልባት ከፍቶታል እንደዚህ ስለሆነ ነው የከፋው የሚለውን ነገር ሳይሆን ማየውን ነገር ነው ለመቀየር መሞክረው ይሄ ልጅ እየተማታ ነው እሱን ነው ፎከሳችን ሞር እሱ ላይ ነው የሚሆነው ማለት ነው ወይ ደግሞ ይሄ ልጅ በሐሳቡ ወይ ሮቦት የሆነ ነገር እያሰበ ይሆናል የሚለውን ነገር አይደለም ፎከስ ማረገው ይሄ ልጅ የሆነ ነገር ፈልጎ መናገር አልቻለም እና ፖይንት ነው ያደረገው ወይ ደግሞ የሆነ ነገር ሄዶ ጎተተ የሚለውን እሱን ላይ ነው it's what's observed what's measurable እነሱ ነገሮች ላይ ነው ፎከስ የምናደርገው በመጨረሻም ደግሞ analysis የምንለው ወይ ደግሞ ይሄ ትንተናዊ ጥናቶችን የምንለው ይሄ በግምት ጥሩ ይሰራል ወይ ደግሞ ጥሩ አይሰራም ያለው ሳይሆን data we collect data እና ሁሉም decisionአችን it's really based on
the data የተሰበሰበው ዴታ ምንድነው የሚያመለክተው? ይሄ ልጅ ያሻሻለ ነው ወይንስ ያስገባነው ኢንተርቬንሽን ወይ ደግሞ የምንጠቀማቸው የትምህርታዊ ስልቶች እየጠቀሙት ነው ወይንስ አይደለም የሚለውን ግልጽ በሆነ በግራፍ አድርገን እያየን ነው የምንሄደው ማለት ነው። መግላንች ላስተላልፍ። ኦኬ የሚቀጥለው ደግሞ ብሪፍሊ ቶሎ እያልን እንሄድና አንደርስታንድ እንድታረጉ ከዛ ወደ ጥያቄዎቻችሁ ለመግባት እንሞክራለን። ABA ሂስትሪው በመጀመሪያ ጊዜ የተጀመረው in the 1930s አካባቢ ነው። ይሄ BF ስኪነር የሚባል ሳይንቲስት ብዙ ጥናቶችን ያደርግ ነበር። ከጥናቶቹ አንደኛው ጥናት ይሄ ኦፐራንት ኮንዲሽኒንግ የሚባል ቲዮሪ ነው። ይሄኛው ቲዮሪ ምንድነው? ማንኛውም ባህሪ ማንኛውም ጸባይ ሪንፎርስ ከተደረገ ወይንም ደግሞ ፓኒሽ ከተደረገ ያ ጸባይ ወደፊት ወይ ይቀንሳል ወይ ይጨምራል የሚለውን ቲዮሪ ያመጣ ማለት ነው። ይሄ ለኤቢኤ ዋናው የተጀመረበት ምክንያት ሪዝኑ ነው። በቃ that's the finding of ABA since the 1930s። ከዛ በኋላ ብዙ ጥናቶች ተደርጓል፣ ግን ዋናው the breaking point የነበረው ይሄ operant conditioning የሚለው ቲዮሪ ነው ማለት ነው። It was a very powerful finding for ABA. ከዛ ደግሞ like as we continue just to give you a little bit history of ABA ማለት ነው። ሁለተኛው ደግሞ ጥናት የተገኘው በኦሊቨር ሊቫስ የሚባል another scientist ነው። የቢኤፍ ስኪነር መጀመሪያ ፋይንድ አውት ያደረገው በሰው አልነበረም ሲያጠናው የነበረው ጥናት። ይሄ ግን ሊቫስ he did his first study በልጆች ላይ ወይንም አውቲዝም ባላቸው ልጆች ላይ ጥናት አደረገ ማለት ነው። ይሄኛው ጥናት the young autism project የሚባል in the 1970 በ1970 ዓመተ ምህረት ወደ 59 የሚሆኑ አውቲዝም ያለባቸውን ልጆች ሰብስበው they did a study። ምንድነው ያደረጉት? ይሄ ABA ቴራፒ ለነዚህ ልጆች ኢንቴንሲቭ የሆነ ABA ሰርቪስ ሰጣቸው። they break them በሁለት ግሩፕ ከፈሏቸውና ልጆቹ በሙሉ ከፕሪስኩል ተማሪዎች ናቸው፣ ከ4 ዓመት በታች ናቸው እና ሁሉም ዳያግኖስ ነበራቸው አውቲዝም። በዚህ ላይ ደግሞ 50% የሚሆኑት ሁሉም ልጆች ምንም አይነት የአጨዋወት ስልት የላቸውም ነበረ። መጫወቻ ቢሰጣቸው እንዴት መጫወት እንዳለባቸው አያውቁም ነበር። 85% ደግሞ እያንዳንዶቹ ልጆች በተለያየ አይነት የሲቪር ማላዳፕቲቭ ቢሄቪየር የሚባሉ እንደ አግሬሽን፣ ታንትረም የተለያዩ የማያስፈልጉ ባህሪያቶችን ያሳዩ ነበረ። almost 90% of the kids ደግሞ they had difficulty communicate ለማድረግ አይችሉም ነበረ። ምንም አይነት ፋንክሽናል የሆነ ቋንቋ የላቸውም ነበረ። እዚህ ሪሰርች ላይ ወይንም ደግሞ እዚህ ሪሰርች ላይ የነበሩት ህፃናቶች በሙሉ ማለት ነው። እና ABA ኤፌክቲቭ ነው አይደለም የሚለውን ለማየት በሁለት ግሩፕ ከፈሏቸውና ለግማሹ 40 ሰዓት ኢንቴንሲቭ የሆነ ቴራፒ ተሰጣቸው። ለግማሾቹ ግን they were just in a special classroom ሆነው ግን 10 hour per week ABA ቴራፒ ይሰጣቸው ነበረ። እና ከዛ after a long time አዩ ለውጥ ያመጣል አያመጣም የሚለውን እና it was በጣም ለውጥ አመጡ ልጆቹ። 40 ሰዓት በሳምንት ያገኙ የነበሩት ህፃናቶች out of almost half of the kids ከአውቲዝም ኢንቴንሲቭ አውቲዝም ወይም ሲቪር አውቲዝም ከነበራቸው በጣም ተሻሽለው indistinguishable ማለት ይሄ ኒውሮቲፒካል ከሚባሉት ልጆች አይለዩም ነበረ። እንደውም they were going regular school መሄድ ቻሉ ማለት ነው። ከዛ ከኢንቴንሲቭ ቴራፒው በኋላ ከነሱ ግሩፖች ስቲል ብዙ ለውጥ አምጥተው ግን 8 ልጆች ትንሽ ስፒች ዲሌይ ነበራቸው፣
ሁለቱ ደግሞ they still needed more special need classroom. ግን the majority of the kids 40 ሰዓት ያደረጉ የነበረው progress አድርገው ኖርማል ስኩል ሄደው if you guys Google አርጉና you'd see the young autism project የሚል it's very very interesting. ብዙዎቹ አድገው they were living a normal life ማለት ነው. However እነዚህ ደግሞ ይሄ controlled group የነበሩት 10 ሰዓት ሲሰጣቸው የነበረው እነሱ ብዙዎቹ ለውጥ አላመጡም። ለውጥ ያመጡትም still they needed services. ማናቸውም ግን ሬጉላር ስኩል ወይንም ቲፒካል ልጆች ጋራ ሄደው ትምህርታቸውን አልቀጠሩም ማለት ነው። እና this finding shows በጣም ትልቅ ground breaking ነበረ ለኤቢኤ ማለት ነው። ከዚህ በኋላ ኤቢኤ it become more favor እየሆነ መጣ ማለት ነው for kids with autism. Excuse me. I'm sorry. Okay, so የሚቀጥለው why is ABA recommended? ABA ሰው ለምን እንዲጠቀም ይመከራል የሚለውን ደግሞ ስናይ ABA really በማስረጃ የተመሰረተ በጣም ጥሩ ፋውንዴሽን ያለው ፊልድ ነው ወይ ደግሞ ይሄ መስክ ነው። ABA ማን ሊጠቀም ይችላል የሚለውን ስናይ ትምህርት ቤት ውስጥ ABA መጠቀም ይቻላል። like በብዛት እንደምናውቀው ደግሞ ቤት ውስጥ ABA መጠቀም እንችላለን። እንደገናም ደግሞ ይሄ አስተዳደር ውስጥ ይሄ OBM የሚባለውን that side of ABA መጠቀም እንችላለን። ንግድ ውስጥ ሰው ይጠቀማል። በጤናና የአካል ብቃት ላይም በጣም ብዙ ሰው ABN ይጠቀማል ማለት ነው። It's not just limited to ልጆችና ምናልባትም ደግሞ a specific subset children diagnosed with autism and related disorder ለነሱ ብቻ አይደለም ጠቀሜታው ለሁሉም ሰው ጠቀሜታ አለው። እኔ በራሴም ላይፍ እጠቀማለሁ። the science is solid. ስለዚህ understand አድርጎ በመረዳት መጠቀም ስንጀምር ኢፌክቱን በደንብ እያየነው እንሄዳለን ማለት ነው። ጥቅሙን sorry okay ABA ሰርቪስን ማን ነው የሚያገለግለው ወይ ደግሞ የABA አገልግሎትን ማን ነው የሚሰጠው የሚለውን ስናይ በመጀመሪያ BCBAዎች አሉ ከላይ ሆነው ማለት ነው as an umbrella እነሱ ያው ይሄ assess ማድረግ ይሄ መገምገም ትሪትመንት ፕላኑን መንደፍ እንደገና ደግሞ ኢምፕሊመንት ማድረግ ወይ ደግሞ መተግበር ከዛ ባሻገርም ደግሞ ፕሮግራሙን they have to evaluate መገምገም አለባቸው እየሰራ ነው አይደለም የሚለውን ማየት አለባቸው። እንደገና ደግሞ parent training ይሰጣሉ። parent training ባሻገር ደግሞ ሱፐርቫይዘሮቹንም ትሬን ያደርጋሉ። ሱፐርቪዥን አለ እሱ ለብቻው አለ። ከዛ እንደገና ደግሞ እንዴት ይሄ እነዚህ ስልቶችን እንዴት አድርገው ኢምፕሊመንት ማድረግ እንደሚችሉ ያስተምራሉ ማለት ነው። ይሄንን BCBA ሱፐርቫይዝ የሚያደርገው ቢሄቪየር ቴክኒሻኖችን registered behavior technicianoችን እና board certified assistant behavior analystዎችን ነው ሱፐርቫይዝ የሚያደርጉት። ከዛ አንድ ደረጃ ደግሞ ሲወርድ board certified assistant behavior analystዎች አሉ። እነሱ really በBCBA ስር ሆነው ብዙዎቹን ነገር ማድረግ ይችላሉ። አትሊስት ዴታ መውሰድ ዲዛይን ማድረግ ያሉትን ነገሮችን ማድረግ ይችላሉ። ግን they have to work underneath another BCBA ለብቻቸው stand alone መስራት አይችሉም። በብዛትም ደግሞ parent training ያደርጋሉ and then they train and supervise RBTs። ከዛ ከነሱ ስር ደግሞ RBT ወይ ደግሞ behavior technicianoች አሉ። The difference between registered and behavior technician, here there is a certification አለ the BACB የሚሰጠው ማለት ነው። 40 ሰዓት course work ወስደው ከ40 ሰዓት course work በኋላ they will do the competency assessment
ከኮምፒተንሲ አሰስመንት በኋላ ለኤግዛሙ መቀመጥ ይችላሉ ማለት ነው። ከዛ ባሻገር ደግሞ በዋነኝነት who provides ABA service የሚለውን ስናይ ወላጆች really ማለት እኛ ቤት ውስጥ ስንመጣ በጣም የተወሰነ ሰዓት ነው የምንመጣው፣ በጣም ትንሽ ሰዓት ነው መተን ኢምፕሊመንት አድርገን የምንወጣው። እናንተ ግን ከልጆቻችሁ ጋር ሁሌም አላችሁ። ሶ በዋነኝነት ስልቶቹን ካወቃችሁ፣ በዋነኝነት እነዚህ የምናስተምራቸውን ቴክኒኮች እና ስትራቴጂዎችን እነሱን ካወቃችሁ እናንተ you become the best provider for your child. ከዛ ለዛም ነው ደግሞ I really emphasize and Megan supports me on this, parent training is a really crucial part. በጣም በዋነኝነት ብዙ ትኩረት መሰጠት ያለበት ኤሪያ ነው ይሄኛው። ምክንያቱም በጣም ብዙ ቤኔፊት አለው parent training እና የናንተ በሴሽን ውስጥ መሳተፋችሁ በጣም ብዙ ጥቅሞች አሉት ለልጆቹም እንደገናም ደግሞ ለናንተም ለራሳችሁ just to know እንዴት ነው ምንድነው እየተማረ ያለው ምንድነው ፕሮግረሱ ምን የሆነ ነው ያለው የሚለውን ነገር ለማየት እሱ ይጠቅማችኋል ማለት ነው። በመጀመሪያ it helps you develop skills in your child. ይሄንን ስንል ምናልባት ስለ ልጆቻችሁ ያላችሁን ነገር ችሎታቸውን ለማዳበር እናንተ you can help push በመሳተፋችሁ ማለት ነው። አንደኛም ነገር ከናንተ ጋር they're more comfortable ስለ ልጆቻችሁ በደንብ ታውቃላችሁ እና there is a lot of gain. أسمعنا زلوا إلى قمة أمها فين. There is a lot of gain in there is a lot of gain in participating ማለት ነው። ሁለተኛ የልጆቻችሁን መማር ታሻሽላላችሁ ምክንያቱም እናንተም as a reinforcer እዛ present ናችሁ። እንደገና ደግሞ you know ከሴሽኑ ውጪ you guys can carry over የሚያስተምሩትን ነገር you can carry it over እና ውጭም እያረጋችሁ እያስተማራችኋቸው ትሄዳላችሁ ማለት ነው። ከዛ ባሻገር አሁንም እንደተናገርኩት generalization እንዴት ቤት ውስጥ የተማሩትን ነገር ምናልባት ግሮሰሪ ማድረግ ይችላሉ ወይስ ደግሞ ፕሌይግራውንድ ሲሄዱ ማድረግ ይችላሉ። ምናልባት አርቢቲ እና ቢቲ ያንን ሁሉ ቦታ ላይ ሄድላችሁ ይችላል። ግን እናንተ እዚህ የተማራችሁትና እናንተ ካወቃችሁት already you know what to implement እዛም የትም ቦታ ብትሄዱ you know how to teach the kid the skills ማለት ነው። በሌላው ደግሞ ስኪሎችን ሜንቴን ለማድረግ ለማቆየት ማለት ነው። አንድ ነገር አለ ዛሬ የተወሰነ ISP ABA ሰርቪስ ሪሲቭ አድርጋችሁ ከሆነ ከዚህ በፊት ታውቃላችሁ ISP ላይ ያለውን ጎሎች ይሄ individualized service plan እሱ ላይ የተጻፈውን ይሄ ትሪትመንት ፕላኑ ላይ የተጻፈውን ጎሎች ዛሬ ልንሰራባቸው እንችላለን። ነገ ደግሞ ወደ የእንትን different skill ደግሞ ሄደን ልናስተምር እንችላለን። ያኛውን መጀመሪያ የተማረውን ስኪል እንዳይረሳው እናንተ ተሳታፊ የሆናችሁ ከነበረ እኛ ሌላ ነገር እያስተማርንም ቢሆን እናንተ ከሴሽን ውጪ you guys can still work on those skills ማለት ነው። እነዛን ስኪሎችን እንዳይረሱት ማድረግ ትችላላችሁ። ከዛም ደግሞ የABA ሰርቪስ ዱሬሽኑን መቀነስ ትችላላችሁ or the intensity of the service መቀነስ ትችላላችሁ። ምክንያቱም በመሳተፋችሁ I know አንዳንድ ጊዜ 15 ሰዓትም 20 ሰዓትም 30 ሰዓትም ቤታችሁ ውስጥ አለን እና ያ ታይም ብዙ ጊዜ ከትምህርት ቤት ልጆች ከትምህርት ቤት ወጥተው ያለው ታይም ነው። ለቤተሰብ ሌላም ልጅ አለ እንደሱ አይነት ነገሮች አሉና የእናንተ መሳተፍ ያንን ጊዜ ይቀንሷል ማለት ነው። ምክንያቱም እናንተ ራሳችሁ eventually you're going to be well prepared and you're going to be a BT yourself, a BT, BCABA or BCBA እንደፈለጋችሁት እንትን ማለት ነው። ሌላው ነገር ደግሞ የበለጠ መረዳት ይኖራችኋል ማለት ነው ስለ autism spectrum disorder ምንድነው የሚያካትተው what is it that it actually ምናልባት what skills
does it actually affect in our kid? What areas? No, but ልጆቹ በዛ deficit የሚኖራቸው ወይ ደግሞ what skills are they going to be better at የሚለውን ነገር ማየት እንችላለን ማለት ነው። እንደገና ደግሞ የልጆቻችሁን ይሄ ጎጂ ባህሪዎች ጎጂ ጸባዮችን ደግሞ ለመቀነስ ኢፌክቲቭ ስትራቴጂዎችን እየተማራችሁ ትሄዳላችሁ። so okay. And አሁን እንግዲህ ማለት like we understand ምን ያህል important እንደሆነ like you know ABA በቃ በጣም effective እንደሆነ I think grasp አድርገናል። ደግሞ የparent involvement ምን ያህል important እንደሆነ I totally agree with Dalo. ግን አሁን the next question okay ምንድነው like how does ABA start? ስቴፖቹ ምንድነው የሚለው ያው መጀመሪያ we need አንድ ልጅ ABA ለማግኘት they need diagnosis መኖር አለበት። diagnosis ካለ በኋላ they need referral ለABA services። ልክ አሁን ካምፓኒ ለምሳሌ እኔና ዳሎ የምንሰራበት ካምፓኒዎቻችን ሪፈራል ልክ ሲመጣልን አሳይን ይሆናል ማለት ነው ወደ BCBA። ከዛ BCBA ከፓረንቶቹ ጋር ኮንታክት ታረግና ወይም እናረግና ከዛ we start the assessment service. the assessment ማለት ነው የመጀመሪያው ስቴፑ assessment ነው። ABA very individual based ነው ማለት one treatment plan doesn't fit for everybody ለእያንዳንዱ ክላይንቶቻችን ስፔሲፊክ ነው የሚሆነው። እንደሱ እንዲሆን ደግሞ we have to do an assessment. assessment ስንል የተለያዩ አይነቶች አሰስመንቶች አሉ ግን ከነሱ scale assessment እና functional behavior assessment የሚባላል። scale assessment ስንል ሜዠር የሚያደርገው የልጁን ሌቭል ያለበትን ሌብል ነው። for example social scale ሊሆን ይችላል I have a singer social scale ሊሆን ይችላል language scale ሊሆን ይችላል actually it is overall social scale ምን ያህል ነው የዛ ልጅ language እንዴት አድርጎ ነው ኮሙኒኬት ማድረግ የሚችለው ከሚፈልገውን ነገር visual perception እንዴት ነው motor እና ደግሞ play scale አሁን play scale ስንል አንዳንድ ልጆች they might be really good at playing with train ማለት በትሬን በጣም መጫወት ሊችሉ ይችላሉ ግን አጫወታቸው very specific way ከሆነ ከተነካ በጣም ብዙ አይነት ባህሪ የሚያሳይ ጸባይ የሚያሳዩ ከሆኑ እነሱን ሁሉ አሰስ አድርገን የሚያስፈልጋቸውን ደረጃ በተለያየ መልኩ እያስተማርን ማድረስ መቻል አለብን። even early academic scale ማለት ትምህርት ቤት ሲሄዱ መቀመጥ ይችላሉ ስክሪፕቶ መያዝ ይችላሉ pay attention አድርገው አስተማሪ የሚሉትን ነገር ይሰማሉ ወይ even ደግሞ in a group setting ከግሩፕ ጋራ ከክላስ ውስጥ አብረው መቀመጥ ይችላሉ ወይ አስተማሪ ሲጠይቅ መመለስ ይችላሉ ወይ እጅ ማውጣት ይችላሉ ወይ ብዙዎቹ የምታያቸው እንትን ስኬል ላይ ወይንም ደግሞ ይሄ አይፒ ላይ ያሉ ስኬሎች ላይ በሙሉ አሴስ እናደርጋለን ማለት ነው። ከነሱ ለነሱ ለማድረግ የምንጠቀማቸው አሴስመንቶች I think you are ahead Dalo. sorry የተለያዩ አይነት አሴስመንቶች አሉ ከነሱም ደግሞ it includes ABLES የሚባል አለ VB map assessment አለ especially for the younger ones APOLS the early start Denver model የተለያዩ አይነት አሴስመንት እነዚህን we use it as a tool ነው የምንጠቀመው ልጁን አሴስ ለማድረግ ምን ያህል ደረጃ ላይ እንዳለ ከዛም በኋላ ስኬሉን ካወቅን ያለበትን ደረጃ እነሱ ስኬሎችን ደግሞ ዴፊሲት እንዲያደርገው የሚያደርገው አንዳንዴ ቢሄቪየርም አለ አይደለ መቀነስ የሚያስፈልገው ፕሮብለም ቢሄቪየር ወይንም ማላዳፕቲቭ ቢሄቪየር የምንላቸውን ቢሄቪየሮችንም ደግሞ by functional behavior assessmentን በመጠቀም አይደንቲፋይ ለማድረግ እንሞክራለን ለምን እነዛ ባህሪዎች ለምን ኦከር እንደሚሆኑ መቼ እንደሚሆኑ ምን ትሪገር እንደሚያረጋቸው
በተለያየ ዳይሬክትሊ ልጁን ኦብዘርቭ በማድረግ ኢንዳይሬክትሊ ደግሞ ፓረንቶቹን ኢንተርቪው በማድረግ ኩዌስቸነሮችን በመስጠት ፋንክሽናል ቢሄቪየር አሰስመንት እንወስዳለን ማለት ነው። ከዛ the next step አሁን አሰስመንት ካደረግን በኋላ ከዛ we write the plan አይደል treatment plan እንጽፋለን ማለት ነው። ይሄ process sometimes it could take up to 2 weeks or a month. ብዙ ጊዜ within 2 weeks it should be done ይላሉ። ግን ደግሞ ከዛ ሰብሚት ካደረግነው በኋላ ለኢንሹራንስ ካምፓኒ might will take up to a month. ከአሰስመንቱ በኋላ ትሪትመንት ፕላን እንጽፋለን ማለት ነው ለልጁ። ትሪትመንት ፕላን ሲጻፍ እንግዲህ ፎከስ የምናደርገው የተለያየ ኦብጀክቲቮች አሉ። ወይንም ሎንግ ተርም ጎል የሚባል አለ፣ ሾርት ተርም ጎል የሚባል አለ። ከነሱ ውስጥ ኢንክሉድ የሚያደርገው ይሄ ኮሚኒኬሽን ነው። ላንጉጃቸውን ኮሚኒኬሽን ስንል ሁል ጊዜ ማውራት ብቻ አይደለም። could be picture communication ሊሆን ይችላል፣ ሳይን ላንጉጅ ሊሆን ይችላል፣ ወይንም even using device ሊሆን ይችላል። በተለያየ መልኩ ግን how that child can communicate እንዴት ማድረግ ይችላል የሚለውን ኦብጀክቲቭ እናወጣለን እና እነዚህን ኦብጀክቲቮች በተለያየ መልኩ ቀስ እያል ማስተማር እንችላለን። ሶሻል ስኬል ለምሳሌ ስማቸውን ስንጠራ can they give an eye contact respond ማድረግ ይችላሉ ወይ? can they do sustained attention የሆነ activity ላደርጉ ይችላሉ? even self care አይደል? if this child is a 5-year-old, maybe that's potty training might be a necessity for that family. Play skill, አንዳንድ ልጆች play skill ከሌላቸው even playing with peers will be too hard. ስለዚህ play skill እናወጣለን። motor skill such as like holding a pencil, ለዚህ fine motor, gross motor, even ጫማቸውን ማድረግ የተለያዩ አይነት motor skillዎችንም based on the assessment plan እናወጣለን ማለት ነው። ግን እነዚህን ፕላን ካወጣን በኋላ ደግሞ ለፓረንቶቹም we write a goal. ይሄ ለልጆቹ እኛ የምናስተምረው ነው። ከዛ ደግሞ BCBAዋ ለፓረንቶቹ የምታስተምረው ጎል አለ። አሁን ለምሳሌ one parent especially ABA ልክ ሲጀምሩ ጎሌ ለምሳሌ ምን ሊሆን ይችላል? ABA ምን ማለት እንደሆነ እንዲያውቁ ማስተማር፣ ከልጆቻቸው ጋር እንዴት መጫወት እንደሚችሉ ማስተማር፣ የልጆቻቸውን ደግሞ ፕሮብለም ቢሄቪየር እንዴት ማኔጅ እንደሚያደርጉ ማስተማር ሊሆን ይችላል። ስለዚህ እነሱ ራሱ እሱን ጎሎች ፓረንቶች ማስተማር አለባቸው እና ሪኤምፋሳይዝ ለማድረግ ቅድም ዳሎ ስትል የነበረው parents are the key in ABA። በቃ ዋናው ፓረንት ነው። በብዛት ABA ቴራፒስት ትመጣለች ለ2 ሰዓት ለ3 ሰዓት ማክሲመም maybe 4 ሰዓት ሰርታ ትሄዳለች። You guys are the rest of the time, the 20 hours, within 2 days እናንተ ልጆቻችሁ ጋር ናቸው። እነሱን ነገሮች throughout the day practice ማድረግ ማለት በልጆቻችሁ ላይ ትልቅ ለውጥ ያመጣል ማለት ነው። ክሬት የሚደረገው ፕላን the last part of the ABA program ማለት ምንድነው? behavior reduction goal ነው። ሁሉም autism ያለበት ልጅ ሜል አዳፕቲቭ ቢሄቪየር አለበት ማለት አይደለም። አንዳንድ ልጅ even behavior የሌላቸው ምንም አይነት ፕሮብለም behavior የሌላቸው አሉ። ግን እነሱ ልጆች ደግሞ maybe somebody push ሲያደርጋቸው ዝም ሊሉ ይችላሉ። that's a problem by itself። ምክንያቱም we don't want them to be bully እንዲሆኑ አንፈልግም። ራሳቸውን ፕሮቴክት እንዲደረጉ እንፈልጋለን። maybe that might be something they need to learn። ስለዚህ in general these are some of the examples. As I said, ABA is very individual ነው ማለት autism it's a spectrum አይደለ? ልክ ብዙ ቅርንጫፍ ያለው ነው። አንድ autism ያለውን ልጅ ካየህ ሌላ ልጅ ብታይ they are completely different. Similarity ሊኖራቸው ይችላል ግን they're not 100% the same. ስለዚህ የምናወጣውን ፕላን እንደዛው it's very individualized ነው ማለት ነው። So እነዚህ ABA አንዴ መግ እንደተናገረችው አሰስመንት ተደርጎ ከዛ ትሪትመንት ፕላን ወጥቶ
ካበቃ በኋላ then what's next የሚለውን ስናይ ያው there will be a BT or RBT most likely assigned አንዳንድ ሞዴሎች ደግሞ BCB ራሳቸው ነው የሚሰሩት እንደዛ ይሆንና ግን በዋነኝነት they'll use እነዚህን የተወሰኑትን የማስተማር ስልቶችን ይጠቀማሉ ማለት ነው ልጆቹን እዛ described የተደረገውን treatment ፕላኑ ላይ described የተደረገውን ጎሎችን እና ኦብጀክቲቮችን ለማስተማር ወይ ምናልባት በዲስክሪት ትራያል ትሬኒንግ ሊሆን ይችላል የሚያስተምሯቸው ምንድነው discrete trial training is really የሆነ ክሊር መጀመሪያና ክሊር መጨረሻ ያለው ነገር የሆነ ነገር ፕሬዘንት እናረጋለን which is called discriminative stimuli in the ABA world ከዛ ደግሞ ልጁ ይመልሳል ከዛ ኮንሲኩዌንስ ይኖራል ጎበዝ ወይ ደግሞ let's try again የሚለው ምላሽ ፊድባክ ይኖራል ማለት ነው እሱ ምንለው like እና it's very clear መጀመሪያ clear መጨረሻ ያለው ነገር ነው discrete trial training ማለት ነው ልጁ clear መጀመሪያውን ሰተን like ምናልባት just to give you an example touch blue color ያስተማርነው ከሆነ touch blue ብለነው blueን ማይነካ ከሆነ ደግሞ prompt እንሰጣለን ማለት ነው ልከኛውን መልስ እንዲመልስ ማበረታቻ እንደማለት ነው እንሰጣለን ማለት ነው ልከኛውን መልስ ወይ ደግሞ እንጠቁማለን ወይ ደግሞ ቀረብ እናረጋለን ወደ ልጁ ወይ ደግሞ ሌላውን ነገር እናወጣለን ከመንገዱ ከፍለፊቱ ላይ እንደዛ የሚለው እናረጋለን ማለት ነው so that's one way of teaching discrete trial teaching it's more structured it's very structured specific stepዎችን እየተከተለን ምናስተምርበት እንትን ነው ማለት ነው ሌላው የቲቺንግ ስትራቴጂ ደግሞ ማስተማር ስልት ደግሞ ስናይ ናቹራል ኤንቫይሮንመንት ቲቺንግ ይሄ በናቹራል ኤንቫይሮንመንት ቲቺንግ የሚለውን ደግሞ ስናይ this is ልጁን ተከትለን እንደ almost ልጁን ተከትለን ልጁ ኳስ ካነሳ ስለ ኳስ ነው ማስተምረው በዛ ሰዓት ይሄ ኳስ ክብ ነው ልለው ይችላልው ይሄ ኳስ ቀይ ነው ልለው ይችላልው ወይ ደግሞ ምንድነው ይሄ ቀለም ልለው ይችላልውኝ ወይ ደግሞ በኳስ ምንድነው የሚደረገው ኳስ መጫወት ወይ ደግሞ ሞሩር መጫወት like ልጁ ሞቲቬትድ የሆነውን ነገር ያንን ነገር ብድጋ ሲያረቅ አይቼ በዛ ዙሪያ ላይ በርግጥ ዝም ብዬ ሁሉንም የመጣልኝን አይደለም ማስተምረው አይደለ ቀደም እንደተነገረው like treatment plan ይኖራል ከዛ ኦብጀክቲቮች ላይ የትኛው በዚህ ኳስ ባነሳው ማስተማር ይችላል ይሄንን ልጅ መጠየቅ ነው መጠየቅን በዛ እናስተምራለን imitation we can do so many things with just one ball ማለት ነው so ይሄ ብዙ ጊዜ like በተለይ ለyounger learner ልጆች በጣም younger 5 and less በተለይ ላሉ ልጆች በጣም it's a good way of teaching ምክንያቱም ብዙ ጊዜ ጠረጴዛ ላይ ቁጭ አርገናቸው 30 ደቂቃ discrete trial እንደዛ ብለን back to back በርግጥ just to clarify discrete trial training can be done በየቦታው መሬት ላይ ምንም ላይ natural environment teaching can also be done at the table natural environment teaching doesn't mean ከጠረጴዛ ውጪ ለማለት አይደለም ግን ይሄ structured የሆነ ሚለውን ለመናገር ፈልጌ ነው ይሄ በጣም structured የሆነ right no እየተባለ ልጅ ሲሄድ አንዳንድ ጊዜ frustrate ያደርጋሉ ልጆች ስለዚህ እሱን avoid ለማድረግ I think አንዳንድ ጊዜ ይሄ natural environment teaching-ን ወደዛ ወስደነው በልጁ ሞቲቬሽን ማስተማር እንችላለን ማለት ነው ሌላው ደግሞ በዋነኝነት pivotal response training this builds on the natural environment teaching የሚለው በዛ ነው እንትን ምንለው ግን it provides it a little bit more structure ይሄ pivotal response training የምንለው reinforcementን ተከትሎ ነው የሚሄደው ማለት ነው አንድን ልጅ አንድን ነገር ሳስተምረው ወይ ደግሞ ይሄ ባተን ፕሬስ ማድረግን ሳስተምረው ምን ያህል ሌላ ነገር ልከፍትለት እችላለሁ ይሄንን ኤግዛምፕል ከዚህ በፊት ወይ ማይክሮዌቭን ማብላት የሆነ ነገር መብላት ፈልጎ የሆነ ነገር ማይክሮዌቭስ ሊከት ይችላል ከዛ
press button የሚለውን ነገር ስላስተማርኩት አሁን he can press that button ከዛ ደግሞ እንደገና ቲቪ መቀየር ፈልጎ ከሆነ እንደገና ደግሞ ባትኑን ፕሬስ ማድረግ እንዲችል አስተምራለሁ ማለት ነው so the whole point of a pivotal response training is አንድ ነገር አስተምሬ እንዴት ልጁ የበለጠ ብዙ አይነት reinforcerዎችን access እንዲያደርግ ማለት ነው it's very structured it's very ምናስተምረው ሆነ ብለን ነው ምናስተምረው በገጠመኝ አይደለም ምናስተምረው ማለት ነው ልጁ ይሄንን አንሷል ይሄንን ላስተምረው ብለን አይደለም really አስበንበት በዚህ ይሄንን ላስተምር እችላለሁ ብለን ፎከስ አድርገን ማለት ነው ሌላው precision teaching ነው precision teaching ደግሞ ይሄ ቅልጥፍና ባለው መልክ ለማስተማር የምንጠቀመው እንትን ማለት ስልት ነው ቅልጥፍና ባለው ስንል it's more so correctness ነው ለማስተማር correctness እና accuracy and including with speed ነው ምንፈልገው ይሄንን precision teaching ስንጠቀም ማለት ነው ምናልባት ይሄ ለምን ይጠቅማል ብለን ስናስብ እኔ የሆነ ነገር ከእናንተ ጋር ለማውራት ምንድነበር ብዬ እያወራኋችሁ ከሆነ ለእናንተም ለመስማት ይከብዳችኋል ፎሎም ለማድረግ ይከብዳችኋል yet ግን ቶሎ ሐሳቤን ቶሎ ማምረት ከቻልኩኝ ማለት ነው ለእናንተ ይገባችኋል ቶሎ ይሄ ሐሳቡ ማለት ነው አንዳንድ ጊዜ ለልጆቻችን የሆነ ነገር ጠይቀናቸው ዲሌይ አለ ረጅም ሰዓት ዲሌይ አለ doesn't mean ልጆቹ እየዘጉ ነው it might be they're ignoring us ግን it might not be ignore እያረጉን ላይሆን ይችላል ምናልባት ፕሮሰስ እያረጉት ነው ያንን ኢንፎርሜሽን ማለት ነው ፕሮሰስ አድርገውት እንደገና ደግሞ retrieve ማድረግ ኢንፎርሜሽንን አንዳንድ ጊዜ ስለሚከብዳቸው it takes them another a couple of seconds እሱን ኢንፎርሜሽን retrieve ለማድረግ እና ይሄ precision teaching it really helps with that gap like ይሄ ነገሮችን ቶሎ እንዲያረጉ ማለት ነው so that they can have that fluent language as well ማለት ነው ሌላው teaching strategy ይሄ self management skill የምንላቸው ናቸው ወይ ደግሞ ይሄ ጎጂ ባህሪዎችን ወይ ደግሞ አላስፈላጊ ባህሪያቶችን ወይ ጸባዮችን ለመቀነስ ወይ ደግሞ ኮንትሮል ልጆቹ ራሳቸው እንዳያረጉት ራሳቸውን ኮፒንግ ስኪል ወይ ደግሞ ማቋቋሚያ ስልቶችን ለማስተማር የምንጠቀመው ቲቺንግ ስትራቴጂ ነው በዚህ ሞር ጥያቄ ካላችሁ በኋላ ሞር እናወራለን እንደገና በመቀጠል ደግሞ we can go on and talk about what is autism so we talked about ABA ምንድነው teaching strategies ምንድናቸው አለን ከዛ በፊት what's the process of coming into the ABA service and what does it look like የሚለውን አየን ከዛ አሁን what is ABA and autism እንዴት ነው የሚገናኙት የሚለውን እንትን ስናይ autism really it's a neurodevelopmental disorder right it's characterized by impairments ወይ ደግሞ እክል የምንላቸው አይነ አማርኛ ሲተረጎም ትንሽ ቃላቱ እንትን ይላል ግን የማህበራዊ መስተጋብሮችን ወይ ደግሞ ይሄ የቃላት ወይ ደግሞ የቃል ያልሆነ ኮሚኒኬሽኖችን መግባባቶችን ወይ ደግሞ ግንኙነቶችን እንደገና ደግሞ ይሄ የተገደበ ይሄ restricted የምንላቸው ወይ ደግሞ የተገደበ ወይ ደግሞ ዕውቀት ምንድነው restricted I'm trying to look for an Amharic word ይሄ restricted repertoires of activities and interest ይሄ የተገደበ ፍላጎት ይሄ በነገሮች ላይ አክቲቪቲ በመስራት ላይም ቢሆን ወይ ደግሞ በኢንትረስት ላይም ቢሆን የሚያካትት እንትን ነው disorder ነው it's not it doesn't say anywhere that it is a challenging behavior disorder right it's really that impairment ወይ ደግሞ ያክል ምንለው on ይሄ ማህበራዊ ተግባሮች ላይ or
ማህበራዊ መስተጋብሮች ላይ ያለውን እሱ ላይ ነው ፎከስ የሚያደርገው autism the disorder itself so it's kind of important to know that ልጄ autism ስላለው doesn't mean that they're going to have a tantrum doesn't mean that they're going to have a tantrum ይኖራል ወይ ደግሞ ይማታል ወይ ደግሞ አስቸጋሪ ባህሪያቶችን ይኖራል ማለት አይደለም ምንድነው because እነዚህ ይሄ autism spectrum disorder የምንለው because it's እክል ነው ማለት it's impairment which means that ይሄ ልጅ አሁን ይሄ የቃላት ወይ ደግሞ የቃላት ያልሆነ መግባባቶችን የለውም ወይ ደግሞ they have that deficit ጉድለት አለ እዛ ላይ ጉድለቱ ስላለ በምን ብዙ ጊዜ ኤግዛምፕል እሰጣለሁኝ ማለት እናንተ በጣም ሰው ሲናደድ እየተናደደ ሲሄድ እኛም በእውቀትና ምንድነው በትልቅነት በአዋቂነት እድሜያችንም የሚደባደብ ብዙ ሰው ነው ያለው right because they cannot express themselves they cannot tell how angry they are or what they want ወይ ደግሞ ሰው በጣም ሲበዛበት ማልቀስ ይጀምራል right እነዚህ የቃላትና የቃላት ያልሆኑ ግንኙነት or communication እነሱ restricted ሲሆኑ ማለት ነው ይቅርታ በጣም ይቅርታ ህፃኔ እያለቀሰ እየሰማሁት ነው ላይ sorry ችግር የለው ሁላችን ልጆች ስላለን ወይ ማስተኛት ከፈለግሽ ሚስሜክቱ ሰጥና ኖ እንትን እንዳይል distract እንዳያረገን ብዬ ነው እየተሰማችሁ ካልሆነ it's okay no nothing ያንቺ ድምጽ ነው ያልኳቸው sorry keep it thank you yeah sorry so እኛ like እንደ አዋቂነታችን እንደ ትልቅ you know እኛም ስንናደድ we have these aggressive behaviors so really ለነሱም just consider it that way like እነዚህ aggressive behavior ወይ ደግሞ እነዚህ ማያስፈልጉ ባህሪያቶችን ወይ ደግሞ ጸባዮችን ሲያመጡ like really it's a communication disorder so ፎከሳችን መሆን ያለበት እነዚህን ልጆች እንዴት ነው ኮሚኒኬት ማድረግ እንዲችሉ ምናስተምረው እንዴት ነው እነዚህን ልጆች ሶሻሊ ኢንተራክት ማድረግ እንዲችሉ ምናስተምረው እነሱ ላይ ፎከስ ባረግን ቁጥር እና ደግሞ ይሄ ሪፕሌስመንት ቢሄቪየሮችን ሚተካውን ይሄንን መማታቱንም ማልቀሱንም ምናምን መተካት የሚችለውን ቢሄቪየርን ደግሞ ከዛ ባሻገርም ደግሞ ይሄ ዲዛየርድ ቢሄቪየሮችን ምንፈልጋቸውን ቢሄቪየሮችን እሱ ላይ ፎከስ ስናረግ we'll see that we'll have a better outcome ከዛ አሁን ደግሞ ይሄ ABA therapy ቀድምም እንደተናገርኩት ብዙ ጥናቶችን ያካተተ and it's really supported it's a treatment program that's really supported to reduce the symptoms ምንላቸው ይሄ ምናልባት እነዚህ lack of eye contact ወይ ደግሞ self stimulatory ወይ ደግሞ self harm behavior ይሄ ራስ የኛን ፊት አለመፈለግ ወይ ደግሞ ወደኛ ዞሮ አለማውራትን ደግሞ እንደቀደም እንዳልኳችሁ ይሄ መማታትና ማልቀሶቹን እንደገና ደግሞ ይሄ ምናልባት እጃቸውን መወዝወዝ እንደዚህ hand flapping and you know other stimulatory behaviorችን ለመቀነስ እና ደግሞ የሚያስፈልጓቸውን ስኪሎችን ደግሞ ለመጨመር ብዙ ጥናት ተደርጎበት ብዙ ውጤታማ ፍሬያማ የሆኑ ቲቺንግ ስትራቴጂዎችን የወጡበት ፊልድ ነው ይሄ ቴራፒ so sorry እና sorry ይሄንን ስላይድ ከመጨረሴ በፊት just knowing that ይሄ it's a science ነው ሳይንስ እንደመሆኑም ደግሞ it's always evolving የዛሬ ስንት ዓመት የነበረው የማስተማር እንትን ፕሪንሲፕሉ the same ቢሆንም ምናልባት approachአችን it might be different
it's always ሁሌም ጥናታችን ወይ ደግሞ ሁሌም ደግሞ ምንፈልገው ልጆቹን እንዴት ነው ምንጠቅማቸው እንዴት ነው ሶሻሊ እየተጠቀምናቸው ምንሄደው የሚለውን ነገር ነው ምናየው ማለት ነው በዚህ so sorry if it's not going so okay yep thank you Dalo so like አሁን እንግዲህ ABA እንዳየነው ከሆነ ፎከስ የሚያደርገው በአጠቃላይ ባህሪ ላይ ነው ወይንም behavior ላይ ነው behavior ስንል ደግሞ ማንኛውም living things organism የሚያደርጉት ነገር ነው if a dead person can do it then it's not a behavior እንላለን in ABA ማለት ማናቸውም የምናረጋቸው ነገር አሁን እኔ እንደዚህ ማወራችሁ እናንተ ቁጭ ብላችሁ የምትሰሙኝ it's all behavior እና ABA ደግሞ ያው ቅድም እንዳደረኩት ፎከስ የሚያደርገው behavior ላይ ነው እና behavior ስንል ሁሉም behavior ሰርቭ የሚያደርገው ነገር አለ ለምሳሌ አሁን እኔ ከናንተ ጋር ማወራው so you can listen to me አይደል that's the purpose of me talking to you guys እናንተም ቁጭ ብላችሁ እንደምታዳምጡኝ ማለት ነው እና አንዳንድ behaviorዎችን we learn it different ways በተለያየ መልኩ behaviorዎችን መማር እንችላለን for example like through experience አይደለ ባለፍንባቸው experienceዎችን መማር እንችላለን አንድ ኤግዛምፕል ባለፈው ሲሰጥ የነበረው ምንድነው ህፃናቶች በብዛት ትንሽ ሆነው ከኢትዮጵያ ሲመጡ አማርኛ ቅልጥፍ ወይንም ያደጉበትን ቋንቋ ቅልጥፍ አድርገው እያወሩ ግን ሌላ ሀገር ሲሄዱ እየቆዩ ሲሄዱ ያንን ቋንቋ መርሳት ይጀምራሉ አሁን እነሱ ምንድነው they are learning the behavior they already learned ምክንያቱም አሁን ባሉበት ቦታ ፕራክቲስ እያደረጉ ስላልሆነ ማለት ነው እና የተለያዩ ባህሪዎች the more practice ባረግናቸው ቁጥር the more ከኛ ጋር ይቆያሉ ማለት ነው እና እያንዳንዱ የምናረጋቸው behaviorዎች purpose አላቸው even problem behavior a minute ago I think Dalom she was mention እያረጋችሁ ነበር አንዳንድ autism ያለባቸው ልጆች even problem behavior የሚያሳዩት maybe it's the way of communicate ለማድረግ ፈልገው ሊሆን ይችላል ሁሉም problem behavior ወይንም maladaptive የምንላቸው behaviorዎች የማያስፈልጉ ይሄ self stimulatory የሚናቸው ሁሉም አይነት ባህሪዎች ጸባዮች or behaviors has a purpose አላቸው ምንድነው ግን we need to know አሁን ለምሳሌ that's why we do አሁን ይሄ functional behavior assessment የምንጠቀመው ለምንድነው ይሄን behavior የሚያደርገው ለምንድነው የሚለውን መልሱን ስለሚሰጠን ነው ማለት ነው few of example behavior ከምንላቸው talking ብያለው አንዳንድ እጅ ማጨብጨብ ማንበብ መብላት even ማልቀስ በራሱ it's a behavior እነዚህ በሙሉ ጸባይ ናቸው ማለት ነው አንዳንድ ደግሞ behavior ያልሆኑ አሉ አይደለ ግን behavior ብለን የምናስባቸው behavior ብሎ ለማለት ያ ሰው ራሱ የሚያደርገው ነገር ማለት መሆን አለበት ቅድም እንዳልኩት if a dead man can do it or if a dead person can do it then that's not a behavior ዝም ብዬ ቁጭ ብል አንድ ቦታ የሆነ ነገር አስደግፎኝ የሆነ ሰው ቢያስቀምጠኝ እሱ ባህሪን ጸባይ ነው ማለት አይደለም ዝም ብሎ attention ሳልሰጥ ዝም ብዬ if I am just staring it's not a behavior ወይንም ደግሞ ዝም ብሎ ላይ መተኛት እሱም በራሱ it's not a behavior ሲባል እያንዳንዱ behavior ምክንያት መኖር አለበት ወይንም it has to be a reason ማለት ነው እና ቅድም እንዳልኩት all behavior serve a purpose እና አንዳንድ ጊዜ ግን when we say okay ይሄ behavior ለምንድን ነው የሚሆነው ስንል አንዳንዴ ያ behavior የሚሆነው because of the environment ሊሆን ይችላል such as አንድ ልጅ የሆነ ሀገር የሆነ ቋንቋ ተምሮ ሌላ ሀገር ሲሄድ ሊራሳው ይችላል because he's a new environment አንዳንድ ጊዜ ደግሞ when we are in a new environment አዳዲስ behaviorዎች እንማራለን
So environment by itself ባህሪ ወይንም የተለያዩ ጸባዮችን እንድንማር ወይንም ዴቨሎፕ እንዳናረግ ያረጋናል አንዳንዴ ደግሞ ቢሄቪየርን ዴቨሎፕ የምናረገው it's through genetic አይደለ በዘር የሚተላለፍ ሊሆን ይችላል such as like in the personality disorder anxiety traits even depression እነሱ የሚያሳዩት ባህሪያቶች አንዳንዴ በጄኔቲክ ሊተላለፍ ይችላል ማለት ነው አንዳንዴ ደግሞ like with past experience ባለፉት experience it's not just environmental ሳይሆን በpast experience sometimes ልጆች ወይንም ማናችንም የምናሳያቸው ባህሪዎች አሉ ለምሳሌ አሁን አንድ የሁለት ዓመት ልጅ ክላይንት አለኝና የሆነ እቃ ሲወድቅ ኦኖ አልኩኝ አሁን every time የሆነ ነገር ዱብ ሲል ኦኖ ይላል እና because of that experience the one time that እኔ ስላየ ከዛ እሱም አሁን እሱን እንደ ጸባይ አድርጎ ይዞት even የሆነ ነገርም ራሱ አውቆ ይጥልና ኦኖ ይላል so that's a learned history አይደለ learned የሆነ behavior ነው ማለት ነው ሌላ ደግሞ ቀን በቀን በመንኖረው ኑሮ you know immediate environmentally የምንማራቸው ነገሮች አሉ ጸባይ ሲባል አንዳንድ ጊዜ ለዛ ነው especially kids with autism አይተው ኮፒ የማረጉ ስኬል ብዙ የላቸው እኛ አይተን አንዳንድ ጊዜ ሰው ላይብራሪ ውስጥ አይተን ሄደን ቁጭ ብለን ሰው ሁሉ ኳይት ሆነ እንቀመጣለን because we can see and learn easily ግን kids with autism they need extra training ያስፈልጋቸዋል የተለያዩ environment ላይ ምን አይነት ባህሪ ማሳየት እንዳለባቸው if they need to be quiet መሆን እንዳለባቸው እነዚህ immediately environment ላይ አይተው imitate ማድረግ አይችሉም ወይንም ደግሞ የፒር ወይንም የሌሎች ልጆች ባህሪ ኮፒ ማድረግ አይችሉም that's why we do like naturalistic teaching ቅድም እንዳለችው we take them like in the community የወሰድን የተለያዩ ትሬኒንጎችን እንሰጣቸዋለን so they can learn how to behave ማለት ነው in their environment when we talk about behavior ስለ ጸባይ ስናወራ there's three-term contingency የሚባላል especially ደግሞ this three-term contingency ABA በጣም ትኩረት አድርጎ የሚወስደው area ነው the three-term contingency stands as ABA I mean ABC A stands for antecedent B stands for behavior and C stands for consequence and now the three-term contingency focus የሚያደርገው ለምንድን ነው it's the foundation of understanding behavior ማለት አንድ ይሄ behavior ለምንድን ነው እንዲህ የሚሆነው የሚለውን ፋውንዴሽኑን ዋናውን አይዲያውን አንደርስታንድ እንድናደርግ ያደርጋል it helps us ካወቅን በኋላ አይደለ አንድ ልጅ ለምንድን ነው እንደዚህ አይነት ነገር የሚያደርገው for example የአራት ዓመት ልጅ like let's say every time ራሱን የሚመታ ከሆነ ወይ እጁን የሚነክስ ከሆነ እጁን የሚነክሰው ለምንድን ነው የሚለውን ነገር ለማወቅ we have to do a behavioral functional assessment አይደለ assessmentቱን ካወቅን በኋላ ከዛም በኋላ መቼ ነው የሚያደርገው የሚለውን ነገር ለመጠየቅ እንሞክራለን እሱ ይሄ three term contingency it helps us ማለት ነው for example ከመንከሱ በፊት that's the antecedent stands for what happens before the behavior happen ከማረጉ በፊት ምን እየሆነ ነበር ምን እያደረገ ነበር ልጁ ቢ ደግሞ ይሄ actual behavior ሲሆን ሲ ደግሞ consequence ወይንም ደግሞ ከbehavior በኋላ what happened ጥርስ ለመንከስ ለሰጣቸው ኤግዛምፕል አንድ ልጅ ሁሌ ጥርሱን የሚነክስ ከሆነ ጥርሱን ከመንከሱ በፊት ምን ሆነ this is very key ማለት ነው especially and in behavior decrease ለማድረግ ለመጨመርም
ከዛች ልጁ ካረገው ቢሄቪየር በፊት ምን ነበረ? ጥርስ ለመንከስ ላውድ ኖይዝ ነበረ ወይንስ ደግሞ ሆምወርክ ስራ ብዬ አትቼው ነበረ ወይንም ደግሞ ክሊን አፕ ዩር ቶይስ ብዬው ነበር ወይንስ ደግሞ እየተጫወተ ከሆነ አይፓድ አምጣ ብዬው ነበረ? So those are the antecedents, right? What happens ከቢሄቪየሩ ጥርሱን ከመንከሱ እጁን ከመንከሱ በፊት የሆነው ነገር antecedent ይባላል። So the behavior, the actual behavior ደግሞ ምንለው በአፉት እጁን መንከሱ ነው። ከነከሰ በኋላስ what happened? ኮንሲኩዌንሱ ምንድነው? ለጥርሱን ለነከሰበት አቴንሽን የሰጠሁት አትንከስ እጅህን በማለት ወይንም ደግሞ ኢግኖር ነው ያደረኩት I just walk away ወይንስ ደግሞ ሮጬ ሄጄ ብሎክ ነው ያደረኩት what did I do? So those are the three term contingency. እያንዳንዱ ቢሄቪየር ላይ ስናይ ምንድነው የምንለው? ኦኬ ምን አረገ ይሄ እንደዛ ቢሄቪየር ከመሆኑ በፊት what happened, right? So a lot of BCBAs they do this ABC data, በጣም ብዙ ABC data እንወስዳለን just to figure out የልጁን ቢሄቪየር በአጠቃላይ ለማወቅ በብዛት የምንጠቀምበት it's key የሆነ three term contingency ነው. To give you another example in terms of the three term contingency ለምንለው አሁን አንድ ክላይንት አለኝና በጣም እንትን ድምጻን ነው ያረጋዋል loud noise ግን the funny part is ድምጽ ስለማይወድ እሱ በጣም ይጮሃል. So to block that the behavior is የሱ መጮህ ነው antecedent ደግሞ ከመጮሁ በፊት ሌላ ድምጽ መስማቱ ነው. ኮንሲኩዌንሱ ደግሞ ምንድነው? በጮኸ ቁጥር someone will tell then ይሄ ሄድሴት ያመጣና ያረጋግላታል። ስለዚህ ጩኸቱን እሱ እንደ ፋንክሽናል ኮሙኒኬሽን ላይክ እንደ ኮሙኒኬሽን አድርጎታል። በጮኸ ቁጥር ሄድፎን ሳማን ይሰጠዋል ያረጋዋል። ሶ ይሄንን ቢሄቪየር እንዲያቆም በመጀመሪያ ደረጃ ያደረግነው ምንድነው? we know ድምጽ አሁን ቫኪዩም ከማረጋችን በፊት እናሳየዋለን። ከዛም በኋላ he ask for headset እንሰጠዋለን ያረጋል ማለት ነው። over time መጠየቅ መቻል ወይንም ኮሙኒኬት ማድረግ ጀመረ። ድምጽ ከመስማቱ በፊት I want a headset. ስለዚህ in this example A ወይንም antecedent የምንለው ምንድነው? any ድምጽ ማለት ነው. It could be the vacuum, it could be a food processor, even መኪና, any noise. That's what the antecedent is. ቢሄቪየሩ ደግሞ እሱ የሚጮኸው ጩኸት ነው በራሱ። ኮንሲኩዌንሱ የነበረው ደግሞ him getting the headset ማለት ነው። እና ባጭሩ the three term contingency በጣም ፎከስ የምናደርገው ከሶስቱ ኤ እና ሲ ላይ ነው። ይሄ ከቢሄቪየሩ በፊት ምን ሆነ፣ ከዛስ በኋላ ደግሞ what happened. Even as a supervisor ቴራፒስቶች ጋር the first thing የማደርገው ልጆች ለ15 ደቂቃ ምናምን ታንትረም እያደረጉ ከሆነ the first thing I ask is what happened? What was the antecedent? ምን ነበረ የሚያደርግ የነበረው ከማልቀሱ በፊት? አንዳንድ ጊዜ ከማልቀሱ በፊት ልክ ስመጣ you know he was playing with the iPad and then I took the iPad and then he started crying ይላል። Okay, that's the antecedent አይደለ? iPad ወይ ወሰዱ። crying ደግሞ the behavior ነው። what did you do? consequence ምን አረጋችሁ ብለን ጠይቃቸዋለን። they usually say you know I ignored ሊሆን ይችላል or እንትን I redirect ሊሆን ይችላል. so that's the consequence. እና ሁለቱ ነገር ላይ ፎከስ በማድረግ ቢሄቪየሩ መሀል ላይ ያለውን መጨመርም መቀነስም እንችላለን ማለት ነው። I think that's all in terms of three term contingency. Okay. So three term contingency በዛ ላይ ተነጋገረ። so antecedent አለ፣ behavior አለ፣ consequence አለ አለን። behaviorun አሁን ደግሞ ትንሽ behavioru ምንድነው ፋንክሽኑ የሚለውን እሱ ላይ ትንሽ እናተኩራለን። ሁሉም behavior ቅድም መግ እንዳለችው ምክንያት አለው። ሰው ሁሉንም ነገር የሚያደርገው የሆነ ምክንያት አለው። የሚያደርግበት ሪዝን አለ ለሁሉም ባህሪያ ለሁሉም ጸባዮች ማለት ነው።
ABA like in this field በአራት ከፍለውታል as functions so የሆነ ነገርን የሚተገብረው ወይ ደግሞ የሚያደርገው ለምናልባት አራት roughly ወደ አራት ፋንክሽኖችን በዛ ስር ልናካትተው እንችላለን ማለት ነው ምናልባት አንደኛው የሌላውን ሰው ትኩረት ለመሳብ ሊሆን ይችላል attention seeking የምንለው ሌላው ደግሞ access to tangible or to anything ሊሆን ይችላል to get access to something የሚፈልገውን ነገር ለማግኘት ሌላው ደግሞ escape ሊሆን ይችላል ምናልባት የሆነ ነገር አርግ ተብሎ ያንን ነገር ላለማድረግ to escape that thing ለማምለጥ ሊሆን ይችላል ሌላው sensory ነው sensory የምንለው ይሄ እንዲሁ feel good sensation የሚሰጠንን ማለት ነው እንዲሁ ደስ ስለሚለን የምናረጋቸው ነገሮች ቅድም መግ እንዳለችው ለይሄን ለማወቅ ፋንክሽኑ ምንድነው የሚለውን ለማወቅ ቅድም እንደተናገርሽ like ይሄ ABC ዴታ እንወስዳለን ABC ዴታ መውሰድ ማለት ይሄ አንቲሲደንት ምንድነው መጀመሪያ ላይ ነበረው ከዛ ባህሪው ምንድነው የሆነው ኮንሲኩዌንሱ ምንድነው እና ይሄ ፋንክሽኑን mostly በኮንሲኩዌንሱ ምን እንደተደረገ so it will help us identify what the function of the behavior is እና ምናልባት ሁሉ ጊዜ መግ በሰጠችው ኤግዛምፕል ላይ ቢልድ ላርግና like ስልኩን ወይ ደግሞ አይፓዱን ሶስድበት አለቀሰ ልጁ ከዛ በኋላ መልሼ ሰጠሁት ከሆነ ምክንያቱም ማለት if that's what's following if that's what's always following clearly we know the function of the behavior አይደለ ምናልባት ያ function of the behavior is ያንን ነገር access ለማድረግ ነው ያ ልጅ የሚያለቅሰው ማለት ነው ሁሉ ጊዜ ስንሰጠው ጸጥ ካለ እንትን ብቻ መስጠታችን ብቻ ሳይሆን ያንን ጸባይ ያቆመዋል ወይ የምንሰጠው መልሰን ያንን ጸባይ ስንሰጠው ጸጥ የሚያደርገው ከሆነ ኦኬ ምናልባት ይሄ ልጅ የሚያለቅሰው የሆነ ነገር አክሰስ ለማድረግ ነው ሶ ትሪትመንታችን እሱን በሱ ዙሪያ ይሆናል ማለት ነው ምናልባት toleration for delayed access for denied access የሚለውን ነገር ወደ ማስተማሩ እንሄዳለን ማለት ነው ምናልባት የሆነ ልጅ ሁሉ ጊዜ የሚጮኸው ሁሉ ጊዜ የሚጮኸው የሆነን ወረቀት አምጥተን ጠረጴዛ ይሄንን ሆምወርክ ስራ ሲሆን ሁሉ ጊዜ ይጮሃል ከዛ ወረቀቱን ይወረውራል ከዛ ስራውን አቁም በቃ ሂድ ታይም አውት ይባላል ማለት ነው ያለች ሂድ ታይም አውት እንደዚህ ያስቸግራል ታይም አውት ሂድ እና ይሄ መወርወርና እንትን ማረጉ ይቀጥላል ማለት ነው ይዛለች ስለዚህ የኛ function ሂድ ታይም አውት ስንለው it's not functioning as a punishment clearly ግን reinforce እያደረገው ነው ማለት ነው ያንን ወርውር የሚለውን ለመወረር እና እንትን ማረጉ what's the function of behaviors ነው ሁሉ ጊዜ የሆነ ነገር ሲሰጠው ነው ያ ልጅ ወረቀት የሚወረውረው ከዛ ያ የተሰጠው ነገር ይሄዳል ማለት ነው ስለዚህ we're teaching he's escaping ያ የዛ የባህሪው የጸባዩ ምክንያት escape ነው ብለን እንትን ማለት እንችላለን በዚህ ፋንክሽኖቹን የባህሪውን ፋንክሽን ይሄ ABC ዴታ ኮሌክት በማድረግ ምንድነው የተፈጠረው መጀመሪያ ላይ ከዛ is it ያ ኮንሲኩዌንሱ ጸባዩን እያበረታታው ነው ወይንስ እየቀነሰው ነው የሚለውን እናያለን ማለት ነው እያበረታታው ከሆነ እኛ እንደዛ በማረጋችን እየበዛ የሚሄድ ከሆነ clearly there is a function for it we can tie that into one or the other functions ማለት ነው ሁለተኛም ደግሞ በዋነኝነት ደግሞ ለማወቅ ደግሞ የሚያስፈልገው is የጸባይ ተግባሮች ብዙ ጊዜ in isolation አይደለም የሚሆኑት ለማምለጥ ብቻ ነው ያ ልጅ ያንን ባህሪ የሚያረጋው ማለት አንችልም ያ ልጅ የሚያለቅሰው ስራውን አምልጦ ጌም ለመጫወት የሆነ ነገር ለማግኘት ነው ወይ ደግሞ ያ ልጅ የሚያለቅሰው የቤት ስራውን አቁሞ ሄዶ ከአባቱ ጋር ለመጫወት ፈልጎ ነው attention seeking የምንለው ማለት ነው በዚህ
we have to kind of be careful. Like, we shouldn't focus on and ምክንያት ብቻ ነው ያለው ብለን በዛ ላይ if we get hung up on that, you know, we'll miss the opportunities to teach other skills ማለት ነው ለዛ ልጅ. So it's important to realize ብዙ ጊዜ የጸባይ ተግባሮች they happen in combinations, not in isolation. ለብቻቸው ሳይሆን የሆነ በህብረት ነው የሚሰሩት ፋንክሽኖችን. በመቀጠልም በይሄንንና የሚቀጥለውን ስላይድ ተናግረን ወደ ጥያቄ እንሄዳለን. reinforcement ምንድነው ብለን ስንል ይሄ ወይ ደግሞ ይሄ ጸባይ አበረታቾች የምንላቸው by definition reinforcement increases behavior, right? Positive reinforcement ካልን positive የምንለው የሆነ ነገር በመጨመር ነው ባህሪውን ወይ ደግሞ ጸባዩን የሚጨምረው። ይሄ ደግሞ ኔጌቲቭ የምንለው ደግሞ የሆነ ነገር በመውሰድ ነው ጸባዩን የሚጨምረው። ግን reinforcement ካልን ጸባይ እየጨመረ ነው ያለው ማለት ነው። እና reinforce የሆነ ነገር ይሄንን ጸባዩን reinforce አረገ ስንል ያለፈውን ጸባይ አይደለም reinforce የሚያደርገው፣ ምክንያቱም ያለፈውን ነገር መቀየር አንችልም። የወደፊቱን ያንን ነገር ደግሞ እንዲያረጋው አበረታታ ነው ወይ? መቅድም ምናለች የሆነ ቃ ሲወድቅ ልጁን አለች ማለት ነው, right? እና ልጁ he got happy, so now all of a sudden he's gonna say እቃ እየጣለ like he's saying ወደዛ ይሄዳል ማለት ነው። ምክንያቱም በሰዓቱ ያለውን ወይ ደግሞ ያረጋውን ነገር አይደለም ያበረታታችሁ የነበረውን ጸባይ አይደለም እንትን ያረጋችሁ ግን the future likelihood ያንን he liked to see it, he enjoyed seeing it, clearly it was motivating for him, it was reinforcing for him to see it, so he continued doing it in the future ማለት ነው። በሌላው እንትን ብንል አሁን ወረቀት ስቀድ የቤት ስራ ተሰጥቶኝ የቤት ስራውን ስቀደው ታይም አውት እየተሰጠኝ ከሆነ እና ወደፊት በነጋታውም ቤት ስራ ሲሰጠኝ ቀዳድጄ የምጥለው ከሆነ ከነገውዲያም ቀዳድጄ እየጣልኩት still time out እየተሰጠኝ ከሆነ ማለት ነው ያ ታይም አውት ፓኒሽመንት አይደለም ለልጁ ያ ታይም አውት reinforcement ነው። ጸባዩን እያበረታታው ነው እንጂ ጸባዩን እየቀነሰው አይደለም። ስለዚህ just because ለኛ ኔጌቲቭ ነው ብለን ስለምናስብ punishment ማለት አይደለም። reinforcement by definition ጸባይን ያበረታታል። ስለዚህ ያ time out it's serving as a reinforcement ለልጁ ማለት ነው። so ለአንድ ሰው time out might be punishing, ለአንድ ሰው it might be reinforcing ምክንያቱም he's escaping work ማለት ነው ያ ልጅ። so ያው እንዳልኩት if the target behavior does not increase ምንፈልገው ባህሪ ጸባይ እየጨመረ ካልሄደ it's not reinforcement. ከዛ ደግሞ on the flip side ይሄ ጸባይ መቀነሻ ወይ ደግሞ punishment ምንላቸው ምንድናቸው? by definition punishment decreases behavior. positive punishment ስንል የሆነ ነገር መጨመር ነው like እንደመማታት ምናምን እንደምንለው እሱ ነው positive punishment. negative punishment ደግሞ የሆነ ነገር በመውሰድ ምናልባት ስልክ ሊሆን ይችላል ምንወስደው የሆነ መጫወቻ ሊሆን ይችላል ምንወስደው ብቻ የሆነ ነገር በመውሰድ የሆነን ጸባይ ምንቀንስበት ዘይቤ or it's like a strategy that we use ማለት ነው። punisher is defined as anything that decreases እና ቅድምም እንዳልኩት ለreinforcement እንዳልኩት ያለፈውን ጸባይ መቀየር አንችልም ግን የወደፊቱን ጸባይ ይቀንሳል ወይ already ከሆነ ሆኗል already ስለዚህ ለዛ ሳይሆን ፎከስ የምናደርገው የወደፊቱን ጸባይ መቀነስ እንችላለን ወይ የሚለውን ነው ፎከስ የምናደርገው። so if target behavior ካልቀነሰ ያ ነገር it's not a punishment. አሁን ቅድም already exampleን ሰጥቻችኋለሁ። ስለዚህ time out procedure it might serve as a punishment for one kid, it might be a reinforcement for another kid.
time out ስለሆነ it doesn't define it. Define የሚያደርገው punishment እና reinforcement and define የሚያደርገው ጸባይን ይጨምራል ወይንስ ይቀንሳል የሚለው ነገር ነው ማለት ነው። ከዛ ደግሞ ባሻገር ፖዚቲቭ ነው ወይስ ኔጌቲቭ ነው የሚለው ፖዚቲቭ ከሆነ የሆነ ነገር በመጨመር ነው የቀነስ ነው ወይ የጨመር ነው ወይ ደግሞ ኔጌቲቭ ካልን ደግሞ የሆነ ነገር በመውሰድ ነው የጸባዩን የጨመር ነው ወይ ደግሞ የቀነስ ነው። I think that's all we have. This is our conclusion of the presentation. So if you guys have any questions or anything, I will give the mic back to Almas. All right. Thank you very much. You guys so sweet. But I'm going to presentation. Thank you very much again. But especially young kids ያለን parent, you know, በጣም ብዙ ነገር ነው የምንማረውና እግዚአብሔር ይስጥልን እያስተማራችሁን ያላችሁ ነገር like at this time ትልቁ ስትራግላችን ABA ማግኘት so struggling በጣም struggle እያደረገን ያለነው especially የመንግስት ኢንሹራንስ ያለን ፓረንቶች ብዙ ፕሮቫይደሮች at this time I don't know what happened እየተቀበሉ አይደለም እያገኘን አይደለም. So at that point like ከናንተ እንኳን እንደዚህ peace of mind ማግኘቱ ለኛ በጣም ብዙ ይጠቅመናልና እንግዲህ ቅድም መጀመሪያ ላይ ሪኩዌስት እንዳደረኩኝ ይሄንን ተማክራችሁ ፓረንት ትሬኒንግ የምናገኝበትን ኦፖርቹኒቲ ብታመቻቹልን በድጋሚ እኔን ሪኩዌስት ማድረግ ፈልጋለሁ። በተረፈ በጣም ቴንክ ዩ ማለት ፈልጋለሁ እና ወላጆች ቶሎ ቀጠፍ ብለን ሰዓት ኦልሞስት 11 እንዲሆን ነው። I don't know እስከ ስንት እንደምትቆዩ like እስከ 11:30 እስከ 12 ከቆያችሁልን ያው ብዙ ጥያቄዎችን መቀበል እንችላለን። otherwise ግን ጥያቄዎችን maybe ሁለት ጥያቄ ካለን አንድ ጥያቄ ማድረግ ይኖርብናል ማለት ነው። so usually እንደምናደርግ የእጅ ምልክት አሳዩንና ወይ እናንተው የእጅ ቀደም ተከተሉን እየወሰዳችሁ ጥያቄዎቻችሁን መመለስ or ደግሞ እኔም ከዚህ የቀደመው እጄቱ እንደሆን እየተቆምኩኝ መመለስ ይቻላል። ግን እንደ መሃል ላይ ኢንትራፕ ከማድረግ ራሳችሁ የእጅ እንትኑን እያያችሁ ጥያቄዎቻችሁን ብትቀበሉ ጥሩ ነው። ስለዚህ ወላጆች አሁን የጥያቄና መልስ ጊዜ ነው። ቶሎ ብለን የእጅ ምልክት እናሳይና እንጠይቃቸው ከዛ እንጨርሳለን። I think we can start group chat ውስጥ I see ሁለት ጥያቄ አለ። ኦኬ ሌሎች እጃችሁን እስኪያወጡ ድረስ እሱን እየመለሳችሁ ተቆዩና ምናልባት የእጅ ምልክት ያለበትን ካላገኛችሁ አንሚዩት አርጉ ሚዩት ይሆናችሁ። ቅድም ሲዳብሸን የተወሰነው 5-6 ሰው እኔ ከዚህ ሚዩት አድርጌ ያለውና እናንተ አሩን ነው አንሚዩት የማድረግ እምቢ ካላችሁ ለሚነው like እዚህ ቻቱ ላይ ጻፉልን ጥያቄዎቻችሁን። ኦኬ ከቻቱ ጥያቄ ጀምርና ከዛ ቶሎ I think she said disregard that question. No, I see another one. It says who chooses what teaching strategies? We use the parents or the tech. Yamilo, there's that question. As far as teaching strategies goes, tamakrachu mautatu ishalal. Obviously, the BCBA that not the technician, the behavior technician will not come up with any kind of teaching strategies. It has to solely be the BCBA, right? The BCBA will recommend and advise on the specific teaching strategies to implement. Not to say that you don't have a same malet አይደለም. Yes, ልጄ በዚህ ቢማር ደስ ይለኛል ምክንያቱም እኛ ምናልባት or the BCBA የሚመጣው might come with the knowledge expertise ግን እናንተ ደግሞ የልጃችሁ ኤክስፐርት ናችሁ። ስለ ልጃችሁ እናንተ በደንብ ታውቃላችሁ ማለት ነው እና if you already know ከዚህ በፊት ልጄ ጠረጴዛ ላይ ወይ ደግሞ ይሄ discrete trial ይሄ structured የሆነ በጣም የሆነ ነገር ብዙ አይሰራለትም ብላችሁ እንትን ካላችሁ
soon you can voice it. You can voice it to the BCBA, and I always recommend to kind of try to understand ለምንድን ነው BCBA ይሄ natural environment በዚህ በnatural environment teaching ነው የምናስተምረው ስትል ለምንድን ነው not questioning what the BCBA is doing, ግን trying to understand ለምንድን ነው ይሄንን የመረጠችው ምን advantage አለው በዚህ ብናስተምር versus በዚህኛው ብናስተምር doesn't mean that discrete trial ስለመረጥን discrete trial ብቻ ነው የምናደርገው ማለት አይደለም. We can flip flop between skills, and I use it all the time. I focus on natural environment teaching, and to each BCBA their own, right? Again, I focus a lot on natural environment teaching. Again, ልጁ የሆነ ነገር ካልገባው ወይ ደግሞ የሆነ skill ካልያዘልኝ, again, I will bring that back to a discrete trial, and I will run mass trials on that to make sure that he gets it. I give it in a more structured environment, because I take it back to generalization in the natural environment. So I typically will go that route. Again, it's the BCBA ultimately that will kind of come up with the suggestions of what teaching strategies to use. It's the responsibility of the behavior technician and the registered behavior technician to follow those strategies. Again, as a parent, I highly recommend that you guys understand የትኛው teaching strategy ምንድነው የምንጠቀመው ለምንድነው ይሄንን የሆነው የሚለው የናንተ input ቢኖር it will be very beneficial. Meg የምትጨምሪው ነገር ካለ? Nope, I think you got it all. And now, even understanding what those strategies are, then suggest lamaragam mauku sulamirada, even training yourself what those strategies are. During parent training, you can be like, kuch vela card sitasay ayatalo therapist wana. Can you teach me how to do that? So you know what that is. Dalo and Dalo, especially for the younger kids, it's highly recommended to do naturalistic teaching in the natural environment. Kitchen education is so this is a spoon. That kind of teaching is recommended. We need that discrete trial teaching intensive. Betty, you can ask your question. You raised your hand. Betty, unmute largest. I think I did. Thank you በጣም በመጀመሪያ እግዚአብሔር ይስጥልን ለታረግ ነገር ሁሉ በጣም ነው ደስ ያለኝ. My son is 5 አመቱ ነው. Like late ነው ABA ጀመረው. Before 6 months full day like intensive ABA ነበር ያስገባሁት, like 8 to 5 center based ABA እና ጥሩ ይሰራ ነበረ. እና ኪንደርጋርደን ይሄን አመት ዲፈር አደርጋለሁ ብዬ ግን ያው ከባለቤቴ ጋር የሱ አይዲያ ስለሆነ just 6 months እንትን ብሎ ወደ ሬጉላር ወደ ኪንደርጋርደን ገባ ማለት ነው. መጀመሪያ አሳይን ያደረጉት ሬጉላር ስኩል ነበረ. then አሁን ስላልሰራላቸው አዲስ IEP ገና ዴቨሎፕ እያደረጉለት ነው ወደ ስፔሻል ኒድስ እንትን ለማለት እና ቅድም 40 ሰዓት የወሰዱትና 10 ሰዓት የወሰዱት ዲፈረንሳቸው ስትሉ like I feel guilty እና እሱን እንትን ለማለት ነው. anyways አሁን ምንድነው ትምህርት ቤት ሙሉ ይመጣል, ቤት ግን 20 ሰዓት ABA ላስጀምረው ነውና maybe like after 2 weeks እንደ አዲስ ይጀምራል ማለት ነው. ከስኩል ሰዎች ጋራ IEP ሚቲንግ ላይ BCBAንም ጋብዣት እንትን ብለዋልና አብረው የሚሰሩበትን እያመቻቹ ነው እንዴት ነው የምንሰራው የሚለውን ነገር ነውና አሁን የስኩል ሩቲኑን ቤት አምጥተን ለምሳሌ ሪዲንግ ሊሆን ይችላል, ራይቲንግም ሊሆን ይችላል, እነዛን ABO የሚሰራበትን አክቲቪቲ በዛ በስኩል ሲስተም ሪፕሌስ ማድረግ ይቻላል? what do you suggest? ለምሳሌ የሪዲንግ ካሪኩለም አለ, የማትስ ሞር ኦፍ አካዳሚኩን እዚህኛው ኢንክሉድ ማድረግ ይቻላል ወይ? ኖርማሊ ሌሎች አክቲቪቲዎች ናቸው በኤቢኤ የሚሰጡት እና እነዛን ሞር ኦፍ ፎከስ አድርገን ቤት ውስጥም ያንን ነገር ሪፕሌስ ማድረግ ይቻላል ወይ? ሰጀስት ማድረግ ይችላል ወይ? ለቢሲቢዋ ኦልሬዲ ፕላን ተጽፏል, ትሪትመንት ፕላን, ግን ይሄን ነገር አስገቢልኝ ማለት ይችላል ወይ? That's actually a very good question, እና ደግሞ በጣም ኮንትሮቨርሻል የሆነ ጥያቄ ነው in ABA. ABA እና ትምህርት, like for some reason a lot of insurance companies
as soon as they see a goal ስለ ትምህርት ጎል ሲሆን no that's a ትምህርት ቤት ነው it's not ABA ብለው እንትን ይላሉ like deny ያደርጋሉ ግን there's a always way የትምህርት ቤት ፕላኖችን ABA ጎል ላይ አብረው እንዲሄዱ ማስደረግ መቻል ይቻላል እና you can absolutely ask the BCBA and I always say if a kid does not know how to read instruction ማንበብ ካልቻለ ወደፊት ላይፉ እየከበደ ይሄዳል አይደል especially high functioning የሆኑ ልጆች with ABA you can teach them how to read and how to write ምክንያቱም behavior አይደል መጻፍና ማንበብ ራሱ ቶሎ እንዲጽፉና እንዲያነቡ ማድረግ ይቻላል ABA ስትራቴጂዎችን ተጠቅመው ማለት ነው እና you can ask the BCBA this is the IAP goal ከኤቢኦ ጋር ጎል ጋራ is there any way you can match አርገን አንድ ላይ የምናስተምርበት already treatment ፕላኑ ቢወጣም ቢጻፍም እሱ it's just a plan ነው እንጂ they can always make modification treatment plan የሚባል ነገር አለ throughout modify እያደረግን እየጨመርንም እየቀነስንም የሚሄድ ግን ደግሞ ሁሉ is it necessary for him is that the priority if that's the priority and parents they want there are specific thing የሚፈልጉት ነገር አለ the BCBA might say that might be not a priority for him below የሚሉት ነገር አለ ግን you can always say የትምህርት ቤቶቹ ጎል ይሄ ናቸው I wanted to continue with the BCBA with the ABA goal ካልሽ the BCBA will actually, and if that is my client, I'll be happy to work with the school. Thank you. Dalo, is there anything you want to add? No, I think you've covered it all, which is very unfortunate. Like insurance companies typically will not cover academic goals. But like you said, there is always a workaround. Lazi, the way you write the goal, well, again, I would always closely consult with the BCBA in any case. The questions, how do I stop or redirect my daughter from keep turning the lights on and off and keep opening and closing the door? That is a very good question. How could you stop her? Majamara, you might want to, if you're receiving ABA services, like I would consult that with the BCBA. Miknatum, from this standpoint, I would not know what the function of that behavior is. Although I might anticipate or guess and say like, oh, maybe it might be a sensory thing. Again, I cannot know that for sure. Again, what I would do is I would start taking ABC data, get them antecedent behavior and consequence. Every time you turn, and you see the behavior, right after when the behavior, the light switch on and off happen, what precedes it? ከዛ በፊት ምንድነው happen እያደረገ ያለው ሁሌ ስታረገው ማለት ነው and then ከዛ በኋላ ኮንሲኩዌንሱ ምንድነው ታይ እረፊ አቁሚ ምናምን ትባላለች ወይ ደግሞ የሆነ ሰው ነይና እዛ በቃ እንጫወት ምናምን ብሎ ይወስዳታል like እሱን ጻፊውና you'll start to see a pattern of the behavior ማለት ነው and once you know the pattern it could be that and I'm not saying this is the case I'm just randomly saying things ምናልባት ሁሉ ጊዜ መብራቱን ሳጠፋ እናቴ መታ ተወስደኝና የሆነ መጫወቻ ታጫውተኛለች መብራቱን እንዳላበራ ወይ ደግሞ እናቴ ተወስድና ቲቪ ታበራልኛለች ስለዚህ I'm just going to keep on doing it ምክንያቱም it's a warranted እንትን like እናቴ የሆነ ነገር ይከተላል ወይ ደግሞ አባቴ እንደዚህ ያደርግልኛል ሊሆን ይችላል so until we see the different functions it's very hard to kind of say ይሄንን ለማድረግ ግን I would highly suggest ላንቺም ትምህርት ነው የሚሆነው and I would be more than happy to share a blank ABC data sheet with Almaz. There's a lot that's surfacing on the internet
just to see, and so that you can kind of pick up on that pattern. Also, like, I think that's like the first thing that we would do, like in terms of like, we need to know why she does that. There's also this thing called forgetting procedure, where you make the kid try to forget what they're doing. And if not, that's an exact case as we speak. But I'm opening and closing. It's usually self-stimulatory behavior, no? They like the light on and off. Again, at least with my client, that was the case. Completely block no access for him. ማብሪያና ማጥፊያውን hide አረግነው። ግን I'm talking about a very young child. ብዙ በሮችን we block access. እና አንዳንድ ጊዜ blocking those access, there is a tendency, a higher tendency, ምክንያቱም access እየቀነሰ በሄደ ቁጥር behaviorም እየቀነሰ ይሄዳል። At least ለተወሰነ ጊዜ maybe trying, especially if your daughter has, or if your son has a BCBA already, I would talk to them. Then maybe as a trial, block access ማለት ለበሮቹም ለላይቶቹም, so extinction procedure pretty much. እና ከዛ ምን ያህል ያለውጥ እንደሚያመጣ አመሰግናለሁ በጣም። አይ ነው አናገርኳት፣ ሲሲቢዋን ነገርኳት። ምን አለችኝ? የሆነ የሚበራ የሚጠፋ ፖይንት ነገር ካለ ግዢላትና በሱ ዲስትራክት አድርጊያታለች። እሱን ስጫትና ያንን እንድትረሳው። ግን ኤቭሪ ታይም ይዛ እሱን ቁጭ አትልም። ሺ ላቭዝ እንደዛ ነው ያደረኩት። ብላክ ነው ያደረኩባት ራሴ በራሴ። ፕላስተር አመጣሁና ማብሪያና ማጥፊያውን ለጠፍኩት፣ እንዳታነቃንቀው አደረኩባት አንድ ቀን። ግን ለራሳችን ስትተኛ ማጠፋው ፈልግ አነሳሁት። the next day the same thing. በየቀኑ the same thing እየሞከርኩ ነው፣ ግን still አልተወችልኝም። ግን ቢሲቢዋ ያለችኝ ቶይ ግዢና በዛ ዲስትራክት አድርገሽ የሚበራ የሚጠፋ ቶይ ግዢና በእጅ ሲበራ ድምፅ ያለው ነገር እንደ ፎን ነገር እሱን ግዢና ስጫት፣ በሱ ትረሳው ይሆናል አለችኝ። It might be effective. My only concern with that is, Dalo, you can correct me if I'm wrong. If it is already reinforcing kahona, I don't know how effective it would be. It's just my question. Maybe more functional way እንድትጫወት ብላ ይሆናል። ገባሽ? instead of playing with the light, በላይት መጫወት ከፈለግሽ you can play with the light አይደለ? በዛ መጫወት ትችያለሽ። ግን when you even do that, she should be blocked access ከአክቹዋል ማብራቱ ጋር ከአክቹዋል በሮቹ ጋር። we call this extinction procedure አለ። extinction ማለት በመጀመሪያ reinforced የሆነው behavior reinforcementን ስናስወግድ ወይም ስናቆም ማለት ነው። ለሷ ሜቢ በሩ ሲከፈት ሲዘጋ is reinforcing፣ ማብራቱ ሲጠፋ ሲበራ is reinforcing። እሱ ግን ብሎክ ከተደረገ ምንም ሪንፎርስ የሚያደርግ ነገር የለም። መጀመሪያ ላይ she will be especially ለረጅም ጊዜ reinforced የሆነ behavior ከመቆሙ በፊት it gets even worse. She will climb on things. She will get everything she can to turn off the light and on and off. በሩን ለመክፈት over time, if you continue, እየቀነሰ ይሄዳል። ምክንያቱም you are እንደዛ እንዳልሽ ነው እያደረገች ያለችው። she just pushing me like ስዘጋው በሩን ምናምን ታየኛለች እና ትናደዳለች። ለማስቆም እኔን ነው የምትሞክረው ያለች። አሁን ግን እስቲ የሞከርኩ ነው እንደዛ። ቴንክ ዩ አመሰግናለሁ በጣም። You're welcome. Zawit has the next question, right? And then I see iPhone on the chat, and then Giovanni. May I continue? Look at it. Yes.
Okay, nice to see you guys. Make him the camera slides ደስ ብሎኛል። የኔ ጀነራል የሆነ ጥያቄ ነው። ከአንድ እናት የመጣ ነው። እዚህ ግሩፕ ውስጥ የለችም በአጋጣሚ እና ልጇ አንአይደንቲፋይድ የሆነ ዲያግኖስ አለው ግን ቪዚብል የሆነ ስፒች ዲሌይ ያለው ሰልፍ ሬጉሌት ማድረግ አይችልም አጠቃላይ ፓሪትሬን አይደለም ቪዚብል የሆነ ዲቨሎፕመንታል ዲሌይ ያለው ግን አንአይደንቲፋይድ ነው እንዴት ነው ኤቢኤ እንደዚህ አይነት አንአይደንቲፋይድ የሆነ ዲያግኖስ ላይ ኢንቮልቭድ ይገባል ወይ ከሆነስ ኢንሹራንስ እንዴት ነው ሰፖርት የሚያደርጋችሁ ይሄን ጀነራል የሆነ ጥያቄ ለመጠየቅ ፈልጌ ነው ቴንክ ዩ So unidentified SNL, is it a diagnosis that was given a global developmental delay ምናልባት or speech ልጄ ዴቨሎፕመንታል ዲሌይ ዲያግኖስ ተደርጓል ዲያግኖስ ይደረግ autism እንደዛ አይነት ተመሳሳይ ነገር አይቻለሁ እኔ ግን ባለሙያ ስላልኩኝ እንደዚህ አይነት ስፔሲፊክ ሪፖርቱን ላኪልኝ ብያታለሁ ግን እስከ እንዳለችኝ ረጅም ጊዜ ነው ዲያግኖስ ፕሮሰሱ ላይክ ፎር አራት ሄዳለሽ ቢያንስ ማለት ነው ውጤቱን ከማግኘት በፊት በተለያየ ጊዜ እየጠሯት ማለት ነው ግን we can specify እንደዚህ ነው ለማለት አልቻልንም ላታ ልጁ 5 አመት ወደ 6 አመት እየሄደ ነው he's verbal non verbal ወይ mini verbal አንዳንድ ቃል ነው የሚናገር በጣም ጥቂት ቃላት ነው የሚያውቀው non verbal communicationም የለውም like መጠቆም ምናምን አይችልም self regulate ማድረግ አይችልም fine motor skill gross motor skill በጣም low ነው እና ምንም አይነት help ማግኘት አያውቅም ገና ሆኖ ስፒች የሚጀምረው ግን እንደዚህ አይነት ልጆች like identify ከሆነ ከautism ውጭ ሆነ ነገር ከሆነ ABA involve ማድረግ ይችላል ወይ ሚችልስ ከሆነ ኢንሹራንስ ሰፖርት ያደርጓቸዋል it depends on what kind of insurance he has Medicaid ካለው Medicaid I know for at least within Virginia and it might depend state Virginia ውስጥ you don't have to have an autism diagnosis to receive ABA services any diagnosis will suffice so long as you can assessment if you can prove that you know the client actually will benefit from ABA services ማለት ነው አንዳንድ insurance companies በርግጥ autism የሚለውን diagnosis ይፈልጋሉ autism ወይ ADHD or down syndrome እነሱን አይነት እንትኖችን diagnosis ይፈልጋሉ so if she has insurance herself I would ask the insurance company what services they're allowed what services is covered under that under ABA cover የሚያደርጉት obviously I think at this point every insurance company covers ABA services again under ABA what kind of diagnosis is covered ብላችሁ your specific insurance company መጠየቅ ትችላላችሁ okay actually የተሟላ መረጃ የለኝም ይቅርታ አድርጉልኝ no it's okay ስለዚህ ዲያግኖሱ ሪፖርቱ ላይ ሳለመኖር አሁን ኤቢኤ ሪኮሜንዴሽን ይጥፋሉ ዲያግኖስ ሪፖርት ላይ ለምሳሌና እሱ ላይ ባይካተትም መሞከር ትችላለች አሁን ምናልባት ባይካተት እርግጠኛ ስላልሆንኩ ነው ፔፐሩ ላኪልኝ ብያታለሁ አላየሁትም ገና እኔ ባይካተት sound like what you would typically do if it's not on the evaluation on the psychological evaluation like so information ከሌለ you would ask the pediatrician her primary care physician you would ask them to write a referral ይሄ report ነው ያለውና ABA service ማግኘት ይችላል ወይ እና 9 times out of 10 the PCP primary care physician will write a referral for receiving ABA services okay yes ጠይቃት ምንም ስለ ABA ምንም ነገር ስላልነገረችኝ ነው ሪፖርቱን በርግጥ ይቅርታ ለጋብቱ thank you
No, ምንም ችግር የለም. I don't know. Meg ምጨምሪው. No, I actually, that was the last point. She can always get referral from her pediatric, and now she should be able to get services. Okay. I think the Okay. next question. Thank you, guys. From I have an iPhone user. Do you think parents who speak 2 or more languages at home can affect autism children's receptive and expressive language? The answer is huh? I honestly don't think there is a difference, but anytime you have a child that is picking up on 2 different languages, there will be a language delay, right? Until they pick up on the 2 different languages. Doesn't mean that it will affect them one way or another. I've worked with multiple kids that speak both languages. Yes, there will be a preference in one or the other language. And you will see it pretty noticeably. Again, doesn't mean that will kind of hold them back. For teaching purposes, keeping the same language might be beneficial if they are really lagging in the expressive language, especially. Keeping the same language, lemastamar, and the receptive, actually, for that matter, both of them. It might expedite the process. But then again, if you think የሁሉንም ቤተሰብ ብታዩ like 2 ቋንቋ እየተናገሩ የሚያድጉ ልጆችን ስታዩ መጀመሪያ አካባቢ እስከ 2 እስከ 3 ዓመታቸው ድረስ ምናልባት ኮንፊውዝ ሲሆኑ ታያቸዋላችሁ። ከዛ በኋላ ግን they pick up on it just fine. Maggie, what do you think? And a lot of research are out there that support languages more than one in the household. And now there's any correlation between delay and speaking 2 languages, 3 languages in the household. I mean, for neurotypical children, we say like the more you speak to them different languages, the more it's gonna develop their, their language skill, their communication skill, their social skill. And now I would say the same for kids with special need. Again, Dalo and Dalachu, and until they grasp something, it might be necessary. Master skaragu nilalan benya. Once they master, until they master something, we have to maintain. Maybe bandai na if you're teaching them spoon, even that could be questionable. Adilla manka spoon. That might actually increase their vocabulary. Gundamo. It's also individualized. It might not be the same for every kid. Again, speaking with them different languages usually is advised. I think Giovanni is the next person. Hi, Dalo, ሰላም ናችሁ ወይ? እግዚአብሔር ይስጥልን። በጣም ነው የምናመሰግነው እዚህ ስለመጣችሁ ስለምታብራሩልን ስለምታግዙን። የተወሰነ ጥያቄ አለኝ። ሪሰፕቲቭ ላንጉዌጅ ላይ ቤት ውስጥ እንዴት አድርገን ነው ሪሰፕቲቭ ላንጉዌጅ ስኪሉን ዲቨሎፕ ማድረግ እንዲችል የምናደርገው? ኤቢ በዛ ዙሪያ ላይ ሊያግዝ የሚችልበት መንገድ አለ ወይ? ልክ አሁን ፒክ ነው፣ ብዙ ጊዜ በፒክ የተነሳ ብዙ ናውኖችን ያውቃል። ነገር ግን ፎርማል የሆነ ኤክስፕሬሲቭ የሆነ እና አንዳንዴ የሆነ ሞር ፕሮምፕት ይፈልጋል። ቤዚካሊ የሚያውቃቸው ነገሮች ሲሆኑ ሂድና እዛ አስገባ እዛ አስቀምጥ ስንለው ያደርጋል። ነገር ግን sometimes ማያውቀው ወይንም በፒክቸር ያላየው ነገር ሲሆን ኮንፊውዝድ ሲሆን አየዋለሁ። ማለትም just guess ያደርግ ማለት ነው፣ የሰጠነውን ኦርደር ማለት ነው። ያንን እንዴት አድርጎ ከኤቢኤ ጋር መስራት ይቻላል ወይንስ ስፒች የስፒች ብቻ ነው? ይሄ በስፒች በኩል የሚስተካከል ነው ወይ? አንዱ ጥያቄ ነው። ሁለተኛ ጥያቄ ቅድም ላይት ኦን ኤንድ ኦፍ የሚያደርገው ላይ ማለት ነው ብዙ ጊዜ መጀመሪያ የመሰለን የስቲም ፕሮብሌም ይሆናል ብለን ወይ ሴንሰሪ ፕሮብሌም ይሆናል ብለን አስበን ነበረ። ግን ስፔሲፊክ አርቲፊሻል ላይት ኖርማል ነው። the same house ውስጥ የተለያዩ ላይቶች ላይ የአንድ ክፍሉ ብቻ ኦፍ እንዲሆን ይፈልጋል እና ያ ቲፒካሊ ቢሄቪየር ነው ወይንስ
just ቅድም እንዳለችው ምንም አሁን ትራክ ለማድረግ ዲቴክት ለማድረግ ሞከርኩኝ ከዚህ በኋላ ምንድነው ምን ፈልጎ ነው ለምንድነው የሚያደርገው ምን ለማግኘት ነው የሚለውን ስናይ ምንም ሪዝኒንግ የለው ምንም ላገኘው ላይክ ስፖት አድርጌ ማውጣት አቃተኝ ማለት ነው why he is doing it ግን አንዳንዴ አሁን ኮምፒውተር ይዞ ከሆነ ኢቭን ማሽን እየጮኸ ምንም አይመስለው እና ይሄንን እንዴት አድርገን ከኤቤ ጋር ማስተካከል ይቻላል ብዙ ጊዜ አሁን ረጅም ጊዜ ስማልቀሱ ጥሩ ነው ወይ ለምሳሌ ኤቤ ሼፕ ያደረገችው ያልቅስታዩ ትለኛለች ማለት ነው ላይክ ጀስት እንትን ለማለት ነው way of outን እየፈለገ ነው በሚል ይቆይ ትላለች ያለቀሰስ መቆየቱ ጥሩ ነው ወይ ማለት ቶታሊ fully express አድርጉ ወርዱን ማለት ነው ይፈልገውን ነገር how do you recommend me to fix this to help him ለመርዳት ማለት ነው Dalo, you want to tackle or do you want me to tackle? You can go ahead. So the first question is how can I increase his receptive language? yeah It sounds like expressive which is awesome. Usually need ሲፈልግ I want this ይላል at least 10 ኒዶችን ይነግረኛል 10 want but he doesn't expand it like I want እንጂ I need it ሚለው ላይ አልደረስንም still ማለት ነው expand አላደረገው I want water I want juice I want to go I want TV ይላል እኝን ማለት ነው want ብቻ ነው yeah that's the thing sometimes a lot of providers like start with I want and then it becomes everything is I want yeah I wish if we do like instead of I want this I want that I usually with my clients what I do is I teach them the subject and the action and the verb it goes like that if it is door then open door if it is TV on if it is light on light off there's no such I want light I want door I don't want him to say I want door like I can't pick up the door and give it to you I want you to say open door like in terms of expressive maybe focus more on the function like with the actual object and instead of I want pizza you can say eat pizza drink water drink milk making it more specific to the action ከሚፈልገው ነገር ጋራ I want ጥሩ ሆኖ ግን do you see any kid typical kid ወይንም ደግሞ neurodevelopmentally typical የሆኑ ልጆች I want this I want that I want this ሲሉ አናያቸው yeah so it's not very natural to teach our kid to say I want so maybe hug mommy eat pizza drink water making it specific ከዛም በኋላ ቮካብላሪውም እየጨመረ ይሄዳል ማለት ነው የዛን ያህል so that's the expressive part in terms of receptive usually receptive አቸው more ነው expressive በፊት ቅድም እንዳልሽው ያናምጣ that's by itself is a wonderful training in the natural environment ሌላ ደግሞ you can buy like deck of cards አይደለ Amazon ላይ ያለ maybe your BCBA awesome I can't see even we can even provide you like daily የሚያዩት ነገሮች አይደለ and then one day you can just sit down maybe you can dedicate some time and go through them and be like what is it you can say put 2 cards 3 cards out receptively touch t-shirt find shoes find cup find spoon like homework ከልጆቻችን ጋር እንደምንሰራው we can practice that receptively identify እንዲያረጉ daily የሚጠቀሙባቸውን ኦብጀክቶች ከእንደገና ደግሞ when you guys are together during meal time አብራችሁ የምትቀመጡ ከሆነ pass me the salt or maybe እኛ አበሾች maybe ብዙ salt and pepper ካልተጠቀምን even saying like give me the እንጀራ give me the ወጥ naturally እንደዚህ የምናስተምራቸው over time accumulate እያደረገ ይሄዳል
When you go outside, you know, can you point to the tree? Can you point to your sister? Every day እንደዚህ እያልን የምንላቸው ነገሮች አኮምሌት እያደረጉ ይሄዳሉ። ሞር ደግሞ ኢንቴንሲቭሊ ማስተማር ከፈለግሽ ትሩ ላይክ ዲቲቲ ዲስክሪት ቻይልድ ቲቺንግ ቅድም እንዳልኩት በካርድ በአክቹዋል ኦብጀክት you can always work with your BCBA. Does that answer your first question? እሱን እየሰራን ነው። እሱን እየሰራንበት ነው። ቴንክ ዩ ዲሎ it's helps. የለቅሶንስ እንዴት ላድርገው ማለትም just I hate it to interfere with በፕሮፌሽናል እና በልጅ መሀል ልጅ ስለሆነ like they know what they are doing, but at the same time ደግሞ he is very very like በጣም ግትር ነው። like ግትር ነው ስልሽ ያው ልጅሽም መቼም ግትር ነው ብሎ ማለት ይከብዳል፣ ግን like I know one thing ከፈለገ he knows what he wants. ያንን ነገር እስኪያገኝ ድረስ እሺ ብሎ አይተውም። ቀኑ ሙሉ የምታስለቅሽው he can go like 30 minutes. He's good boy, he's sweet. At the same time like የለቅሶ ሰዓት አንዳንዴ ክላሱ በለቅሶ ያልቃልና ትምህርት ቤት ላይ ማድረግ ይቻላል። ኤቢዎችን ለምሳሌ instead of ቤት I will handle him home, ነገር ግን ትምህርት ቤት ሄደው ሰፖርት ማድረግ እንዲችሉስ ማድረግ ይቻላል። ክላስ ውስጥ ተቀምጦ እንዲማር ኮኦርዲኔት ማድረግ ይቻላል ወይ? አሁን ሬስትለስ ነው፣ ክላስ ውስጥ ሬስትለስ ነው እንደሰማሁት። So about crying, there is no teaching procedure that says let's have him cry for the next 30 minutes, right? If he's crying all the time, then you know that's time to have another assessment. You know, I would it's not being so to speak, not saying የሚያደርጉትን ነገር አያውቁም ሳይሆን ግን I would kind of ask to see what behavior intervention plan is in place. What preventative strategies are they using in order to prevent that problem behavior? What kind of tolerance training are they doing? ምክንያቱም የሚፈልገውን ነገር ካላገኘ ከሆነ የምትይኝ obviously he's not tolerating denied access, right? He's not tolerating denied or delayed access to things ማለት ነው. So what are they doing to teach him those skills? And ከዛ ባሻገር ደግሞ when it comes to ABA inside the school, unless the school authorizes it, as in like the school is hiring you hiring the ABA company to work inside the school, they can go to collaborate. The BCBA typically would go to collaborate with the teachers, but they would not necessarily work and interact with him there. There is that distinction where like if he's on school and federal time, he's on school and like, you know, that time. If you have him in a private school where they're not receiving any kind of funding from the government and that kind of stuff, like a daycare or, you know, in the Zainet Nagar, yes, the BCBA or anyone, the B team can go in and provide that services. But aside from that, I don't know of any other workaround unless, you know, the school somehow messed up and they now need to take an BCBA or hire a ABA agency from outside to do the teaching. It's a very it's funding that's going to be taken from the school to pay ABA company. So there will be a lot of resistance there. But I don't know if that answers the question. As far as like the tantrums and all that stuff, like I would try to see, I just have this, and you know, each BCBA is different. Then again, like Kulum, it depends on their experience. I like to start from a zero ground tantrum behaviors. Yeah. Right. I want to get him to the place where I know that, you know, he's able to tolerate, and then I would rather build tolerance. Kaza.
ምክንያቱም if you're having a kid that's having a tantrum every single session and every single day, like, and if it's 30 minutes at a time, normally ምንም ሰው ሲያለቅስ ራሱን ያማር ራስ ምታት አለ that piece ኖራል አለ ከዛ ደግሞ session is going to be aversive for him, so he's already going to start shutting things off and he's not going to be willing to learn. Yeah, he starts saying beka. He starts to say beka, tayo. Then he will say tired and he's just start to lay down. So you know that typically would say like those kind of things will start to happen if that kind of so Lizzie, I would try to focus on what kind of preventative strategies you can use and that toleration training for that, so that you can start teaching their replacement behavior. You want to make sure that you're teaching replacement behavior and then ultimately the desired behavior. MBC bal, okay, I'll try something else. I'll go to something else. Blondihead ማለት ነው. Okay. Thank you, Dalo. በጣም አመሰግናለሁ. I think Hiwet has a question. ከዛ ደግሞ I think Almas. Yeah, Maggie, የኔ hand raising I don't know some reason አንቺ ቆይ ብሎኝ እንደሆነ አልሰራ ብሎኛል እንግዲህ እኔ ማይኬን ከፍቼ ጠይቃችኋለሁ ማለት ነው ግን Okay, we'll take Hiwet and then you'll be next. Sure, okay. መቅደም go you can. እሺ በመጀመሪያ እግዚአብሔር ይስጥልኝ በጣም ነው ማመሰግናችሁ ጊዜያችሁን መስዋዕት አድርጋችሁ የኛን ችግር ለመፍታት እዚህ በመቀመጣችሁ በጣም አመሰግናለሁኝ። የኔ ጥያቄ ምንድነው ልጄ ምን አለበት እንትን ነገሮችን 7 አመቱ ነው እና ነገሮችን አሁን ይደጋግማል ልክ እስኪያውቅ አሁን ለምሳሌ በደንብ ውስጡ እስኪገባ ድረስ ሲሆን አላቅምና በጣም ይደጋግማል። ትምህርት ቤት ስጠይቅ ብዙ እንደዚህ አይነት ነገር አላየንም ማለችኝ አስተማሪዋ። እና አሁን ለምሳሌ በዚህ ወር ውስጥ ያየሁት ምንድነው የተለያየ ነገር ነው። አሁን ለምሳሌ ዳኒዮ ታይገር ይወዳልና ዳኒዮ ታይገርን ካየ ከዛ ውስጥ ፒክ የሚያረጋቸው ይኖርና እነዛን ነገሮች ይደግማል። አሁን ደግሞ እሱን አቮይድ በደንብ ሲያቅ ይሆን አላቅም እሱን አቮይድ አደረገ። አሁን ደግሞ ሀሁ ነበረ በፊት እንትን የሚያደርገው አሁን ደግሞ እነዚህ ላሟ ቋሿ የሚሉትን ነገሮች በቃ በተደጋጋሚ እየጻፋቸውም እየጻፋቸውም ቁጭ ብሎም ሲበላም ኤቭሪቲንግ ቤት ውስጥ በሚያረጋቸው ነገሮች ይሄን ነገር ይደግማልና ኤቢ እንዳጋጣሚ ሆኖ ኢትዮጵያ ደርሰን ቫኬሽን ሄደን ነበር። ስንመጣ ሰው እንትን አድርገን ገና እኔ ቤት ውስጥ ማሰራው እንጂ በስ ላይ ነው ይመጣሉ 2 ቀን ወይ 1 ቀን ነው የሚያሰሩትና ምን ሄልፕ ያደርገኛል ጥያቄ ግልጽ ነው። So he has repetitive behavior አለው ያልሽ ነው ካልተሳሳትኩና መጀመሪያ ልክ ጥያቄውን ስትጠይቂ ለራሴ ማለት ነው I was asking the question ማለት ይሄን በማረጉ ከመማሩ አፌክት አረጋው ከጓደኞቹ ጋር እንዳይጫወት አደረገው ከኖርማል ላይፉ አስተጓጎለው አንዳንድ ጊዜ አንዳንድ ማስወገድ የምንፈልጋቸው ባህሪዎች ለኛ ስላልተመቹን እንዳይሆን you know what I mean ወይንም ደግሞ እንዲቀንሱ የምንፈልጋቸው ቢሄቪየሮች ሁሉ ጊዜ because ለኛ ስላልተመቸን እንዳይሆን ለነሱ ከዴሊ ሊቪንግ በየቀኑ የሚኖሩት ኑሮ የሚያስተጓጉል ከሆነ then you say okay we need to stop it or we need to find a way to solve it እንላለን ማለት ነው። ቀደምናል ሲበላም ማልሽኛ then I say then he shouldn't do that during that time አልኩኝ እየበላም በየጊዜው የሚያረጋው ከሆነና ኢንቴንሲቭ ከሆነ እንግዲህ አሁን the question is how intensive is it አይደለ
it sound like የሆነ ነገር ፒክ ያደርግና ከዛ ደግሞ ድራፕ አድርጎ something ፒክ ያደርጋል። To be honest, I don't know how much worried you should be about this, especially ደግሞ more functional ከሆነ የምታረጊው ከሆነ like አሁን ሀሁን ይል ነበረ የሚወድ ነበረ ካልሽ maybe like በሚወዱት ነገር ላይ እንደው more እንዲማሩ ማድረግ መቻል አይደል? if it is Daniel Tiger ላይ የሆነች ነገር ብቻ ፒክ አድርጎ እሷ ላይ ኢንቴንሲፋይ ያደርጋል ነው ያልሽውና instead of that maybe intensify ባደረገው ነገር ላይ more functional የሆነ ነገር ለማስተማር መሞከር። አሁን እንደዚህ አይነት ነገር ለኛ በጣም ከባድ ነው ምክንያቱም we just have a vague idea. We don't have the antecedent. ከሱን ከማረጉ በፊት ምን እንደሚያረጋ አናቅም ካረጋው በኋላ ኮንሲኩዌንሱን አናቅም ግን it sound አሁን አንቺ ከነገርሽኝ የተረዳሁት ነገር ምንድነው is it really affecting his communication? Is it affecting his learning? እነሱን ጥያቄዎች ለራስሽ ጠይቂ እና የሚያረጋው ከሆነ then the next question would be how can I stop it? ይቅርታና በምንድን አሁን ለምሳሌ ስንወጣ ቤተክርስቲያን ለምሳሌ በትንሹ ቤተክርስቲያን ስንሄድ ዝም ቁጭ ብሎ ያንን እነዛ ያስቀመጣቸውን ነገሮች ያው ሪፒትድ ነው የምንለው አይደል እሱን ነገር እንደገና እንትን ያደርገውን የያዘውን ነገር እንደገና ይደግማል በቃ የያዛቸውን እንትኖች ያንን አሁን እነዚህ ነላሙ አቋሿ ያሉት እንደገና እያነሳ ይደጋግማል የሆነ ዝም ባለበት እንትን ላይ እንደገና ደግሞ አሁን እንዲህ ዶልች ቃላቶች በማስተምረው ሰዓት ምን ያደርጋል ይቀላቅላል አሁን የሆነ ነገር ጻፍ ስለው በአማርኛ ይጽፋል በጣም ጭንቅላት ውስጥ እንትን አድርጎት ከመቀመጡ የተነሳም ይሁን ያው አንዳንዴም እንትን ያደርጋል ያወቀም ያው እሱ የሚፈልገውን ብቻ ለመጻፍ እንትን ያደርጋል ግን ያው ተጠቀምባቸዋለሁ በርግጥ አሁን እሱን ይሄ ነገር ከሰራልኝ በኋላ ይሄንን አረግልሃለሁ እለዋለሁ ግን በጣም አሁን ይሄ ወቅት ላይ አብሶ በጣም እነዚህ ነገሮች ሽንት ቤትን ቁጭ ብሎ ረጅም ሰዓት እንትን ይደግማቸዋልና ምናልባት ምን አይነት ሜካኒዝም ይኖራል በሚል ነው okay አሁን I'm gonna give you a tip. It might work or it might not work. ግን አሁን ምንም provider ስለሌለ at least you can try this and see if it is effective. ዳሎ ደግሞ if you have anything you can add to it. እንደዚህ አይነት ክላይንት ነበረኝ ይሄኛው ክላይንት ስክሪፕት ነው የሚያደርገው delayed equally እንለዋለን እና ስክሪፕት የሚያደርገው ያየውን ሙቪ ላይ ማስታወቂያ ላይ ሪፒት ያደርጋል when you are having a normal conversation ደዳዳድ ብሎ ይጨምረዋል መሃል ላይ እና it was affecting በቃ communication በጣም so what we did was we created a card እና Titanic ነበር movie we put a picture of Titanic እና if that Titanic picture is up so picture ካለ that means it's time for him he can script he can do whatever so time አለው schedule አለው የዛኔ ማንም ባዛራ ያረጋው እሱ ካርድ ከሌለ እሱ ቪዥዋል ከሌለ ግን he's not allowed to script if he script we tell him to stop we can say we don't talk about that right now እንለዋለን continuously ይሄ ግን ቴራፒ ነው I was teaching this to an RBT who was with him 4 hours a day 7 days a week ስለዚህ during that time intensive ስለሆነ it helped አንቺ maybe ለሱ let's say አሁን ለምሳሌ he likes alphabet የአማርኛ አይደለ you can put የአልፋቤት አማርኛ ካርድ አርገሽ you can give him some time maybe ጠዋት ልክ ሲነሳ
you have 5 minutes, you can do whatever, you can write, you can, do. ከዛ በኋላ በጀርባው ግን ቀይ ነው. That means we can't talk about it. ማለት this time absent ነው. እነሱ we can't talk about it, we can't say it. ማለት በቃ eventually ቀዩን እያየ ባመጣ ቁጥር he remembers, okay, that means I can't talk about it, I can sing it ምናምን. It takes a long time. Eventually ግን ያ ካርድ ማገናኘት ጀምራ. Okay, if it is red card, it's absent, I can't say all that የሚለውን ማለት ነው. ቀስ እያልሽ ግን ካርዱንም ፌድ የሱ ቢሄቪየር ሲቀንስ ካርዱንም እየቀነሽ እያወጣሽ ትሄጃለሽ ማለት ነው. Do you want to add anything to that, Dalo? No, I think you really covered it all. Like, I think the biggest bonding in that መጠየቅ ያለብን ጥያቄ ምን ያህል ላይፉን አፌክት እያደረገው ነው, daily living ላይፉን. If it's not affecting him and ምግብ ሲበላ ወይ መጀመሪያ ብላና ሚበላ ስትዩ ሚበላ ከሆነ every kid ሁሉም ልጅ የዘመኑ ልጆች like ሁሉም አይፓድ ይዘው ልክ ከምግብ እኩል አይፓድ ይዘው ነው የሚቀመጡት on the side. To the point where like አንዳንድ ጊዜ we have to turn off the iPad and we tell them to focus on eating. If you tell him, redirect him, ምግብህን ብላ ብለሽ redirect አድርገሽ የሚቆም ከሆነ that's another thing. And I wasn't clear, በቃላት ነው የሚናገረው ወይንስ መጽሐፍ ነው? ሁሉም ነገር መጽሐፍ ብቻ ነው? Because I can see በሁለቱም. Okay, so then እያወራው ይጽፋል. ያወራም ይጽፋው. So then ሜጋ ሆነ ያለችው like that's a great teaching technique. በተለይ ቸርች ውስጥም እንደዛ እንትን ሲል you can take that card and show the red side. አሁን ቸርች ውስጥ ነን ያለነው, this is the red side, you don't talk, you don't do the scripting. ከዛ ስትወጣ you can go out. ምናልባት ቸርች ውስጥ እንደዚህ አይነት ቦታዎች you might need to give him frequent breaks. ስለዚህ ከቸርች ጀርባ አካባቢ ተቀምጠሽ you might have to go out, give him a few minutes break and then come back in to teach him the skill. እንደዛ ማድረግ ሊኖርብሽ ይችላል. There might be, you might have to have those teaching opportunities, ማአት teaching opportunities መኖር ሊኖርበት ይችላል. ግን I like that thought. Obviously there's many things that you can try, but I like that one. Almaz. Okay, thank you very much. በጣም እናመሰግናለን። ጥያቄዎችን ሁሉ በደንብ ከበር አድርጋችሁልናልና ስቲል ስናነሳ የነበሩ ጥያቄዎች I think under 10 age ላሉት ልጆች ነውና የኔ ትንሽ ወጣ የሚለው over like 10 ዓመት በላይ ለሆኑ ልጆች ለምሳሌ እንዴት ነው ሄልፕ ማድረግ ምንችለው የሚለው ነገር ነው ማንሳት የምፈልገውና ከይቅርታ ጋር እንግዲህ ሁለት ልጆች ስላሉኝ አራት ጥያቄ ብጠይቃችሁ ሁለቱ ለትልቁ ልጅ ሁለቱ ለትንሹ ልጅ ስለሆነ አድሚ ለራስሽ አራት ጠየቅሽ እንዳትሉኝ just understand እንድታደርጉ ብዬ ነው. So the first thing, አሁን ትልቁ ልጅ 13 ዓመቱ ነው. በጣም ኢምፕሩቭ አድርጓል. really በጣም ኢምፕሩቭ አድርጓል። ከቢሄቪየር ጋር ብዙ ስትራግል የሚያደርገው ነገር የለም. ዴሊ ሩቲን ላይ በጣም ጥሩ ነገር ነው ያለውና ያው ግን የሚቀር አንዳንድ ነገሮች አሉ. so like በእናንተ ሙያ ABA ማስተርድ ነው የምትሉት ምን ሌቭል ላይ ሲደርሱ ነው? ምን ሲሆኑ ነው? እኔ አሁን ማይንድ ፍሪ እንዲሆን በቃ ልጄ ጥሩ ነው ያለው ለማለት እንድችልና በዚህ ሰዓት ደግሞ ሁለቱም ልጆቼ ABA ሰርቪስ የላቸውም. it was በጣም ናይስ ABA ነበረች። የተሻለ ስራ አገኘው ብለ ሄደች። ኤጀንቱ ደግሞ we are sorry ሪፕሌስ ለማድረግ ስታፍ ስለሌለን ኬዝሽ እንድንያርገናል at this time ምንም ስታፍ ሃየር ለማድረግም አላገኘንም ብለውኝ just I'm looking እና at that point 13 ዓመቱ ነው። ጥሩ ኢምፕሩቭመንት አለው እና ላይክ በቃ ለሱ ABA ያስፈልገዋል ወይ? ለምሳሌ የሚቀራቸው ነገሮች አሉ። ጓደኛ አሁን ትምህርት ቤት ድሮፕ ሳደርግ ልክ በቃ እንደዚህ መሃል ልጆች በሁለቱም በኩል እንደዚህ ካሉ ሰንጥቆ ቀጥ
ብሎ በሩ ጋር ሄዶ ከፍቶ ከኋላ ሰው ይኖር ከፊት ሰው ይኖር ጉዳዩም አይደለም ስትሬቱን ይዞ ወደ ክላሱ ነው የሚሄድና አትሊስት አጠገቡ ያሉትን ልጆች በር የከፈተውን ለምሳሌ የምናረገው ነገርኛ ማለት ነው በር ከፍተን ከኋላ ሰው ካለ ሌላ ሰው እንዲገባ በሩን ሆልድ እናረጋልና ሁሌ እለዋለሁ somebody behind you ካንተ ቀጥሎ የሆነ ሰው ካለ just keep hold the doors you know still አረግምና so that እንደሱ አይነት ፖይንቶች ላይ ሄልፕ ኤቢዎቹ ባገኝ ሄልፕ ሊያረጉ ይችላሉ ወይ ሌላኛው ደግሞ ራሱን እንድችል ፈልጋለሁ አሁን ለምሳሌ በጣም ይዋኛል ዋና ቦታ you know በጣም ስለማላምን ውስጤ ነው እንጂ ለሱ እኔ ማየው ለውጡ ዋኝቶ ልብሱን ቀይሮ ፒክ ማድረግ ይችላል ያን ለማድረግ ግን እኔ ኮንፊደንስ አጣው like በጣም ብዙ ነገር ኤክስፕሌን ስለማያረግ something ቢሆን ሚለው ነገር just አይምሮ የሚፈጥረው ነውና ብቶ ለምሳሌ ድሮፕ አድርጌ 2 ሰዓት ዋኝታ በዚህ ሰዓት መጥቼ ካረጋለሁ ብል ማድረግ ይችላል ባደርግ ምን ችግር አለው ሾፒንግ ሲሄድ 2 ፒስ 2 ነገር 3 ነገር አንስተና ከፍለና ብዬ እኔ ውጪ ጠብቄ ብልከው ለምሳሌ ራሱን እንድችል ስለሚፈልግ ያን ማድረግ ፈልጋለሁኝና ግን like ለማረጉ ዲሳይድ አላደረኩም ምንድነው ማድረግ ያለብኝ ያ ማለት ለትልቁ ልጄ ነው ሁለቱ ጥያቄዎችና ወይ ሶስቱም ቢሆኑ ሌላኛው አትንግ ለሁላችንም ለይሄ ጥያቄ ኤቢኤ ሰርቪስ ላይፍ ቼንጅ ነው ወይስ ትሪትመንት ነው ሌላኛው ጥያቄ ለ11 ዓመት ልጅ አለኝ ኦፍ ኮርስ እሱ በጣም ሰርቪስ ይፈልጋል ግን ያው አላገኘውም ብዙ ጊዜ የሚያረጋው ነገር ላይክ ልክ ሰው ሲያገኝ የመጀመሪያ ነገር በሁለቱ እጅ ፊታቸውን ድንገት አክሲደንትሊ ሄዶ በሁለቱ እጅ ፊታቸውን እንደዚህ ሲነካ ሰዎች ይደነግጣሉና ይሄንን እንዴት ነው ማስተው የምችለው ሌላኛው ነገር ደግሞ like anything 2-3 ከለሮችን ካገኘ እንደዚህ ያደርግና አንዱን አይን እንደዚህ ከድኖ በሌላኛው አይን ለማሳየት እንደመጨኝ ነው ኤክስፕሌን ለማድረግ ማለት ነው እና አንዱን አይን እኔ ራሴ ማድረግ አልችልም እሱ ግን አንደኛውን አይኑን እንደዚህ ከድኖ በአንደኛው አይኑ ላይ ለረጅም ሰዓት ከማብራት ጋር ልክ አምፑል ያለበት ቦታ ላይ ሄድና እንደዚህ ለማስተው አልቻልኩም ይሄ በጣም ቆየበት አንዳንድ ጊዜ አንዳንድ ነገር ሲያረጉ ቶሎ ስዊች ያረጋል ይሄኛው ግን you know like ለመቶም አልቻለም እኔ ራሴ በጣም ወከርኩኝ አልቻልኩትምና ምንድነው ምን ቢሄቨር ነው የሚባለው ይሄስ so like አሁን ትልቁ ልጄ ባዝሩም ሲገባ ይዘጋል ባዝሩም ይዘጋል ኦፍ ኮርስ መዝጋት አለ በሻወር ስትገባ ግን በራሱ ሼቭ ማድረግ ይሞክራልና I'm worried ራስን ብትቆርጥ ሼቭ አታርግ እላለሁኝና ኤቢኤ ቢኖሩ like ለምሳሌ ይሄ ጽሙን ሳይሆን ፕራይቬት ኤሪያ ኤቢኦቹ ትሬኒንግ ሊያረጉስ ይችላሉ ወይ ከፕራይቬት ሼቪንግ ጋር የተያዘው ነገር ሄልፕ ሊያረጉ ይችላሉ ወይ ምለው ነው እንግዲህ እነዚህን ጥያቄዎች ከመለሳችሁ በኋላ ሰዓቱ በጣም ስለሄደ ሌሎች ጥያቄዎች ካሉ ምናልባት በሌላ ጊዜ ተመልሶ ስለሚመጡ በሌላ ጊዜ እንገናኛለን ከነዚህ ጥያቄዎች በኋላ እንሰነባበታለን ማለት ነው thank you so college I'll take the older you can take the younger Dalo yes so የመጀመሪያው ጥያቄ የጠየቅሽው how can I let go ነው pretty much like እንዴት independent ላርገው የወንዱ ልጄን especially ደግሞ when are they going to graduate ከኤቢኤ ሰርቪስ በጣም ጥሩ ነው እየሰራ ያለው ግን I don't know ኤቢኤ ያስፈልገው አይነት ጥያቄ ነው እንግዲህ ኤቢኤ ሰርቪስ it's not always ቤት ብቻ አይደለም ኤቢኤ ሰርቪስ is also in the community አይደለ አሁን exactly የምትያቸውን ነገር ለምሳሌ ዋና ቦታ እንዴት ዲፔንድ መሆን እንደሚችል በራሱ እንዴት ሄዶ ዋኝቶ also ደግሞ ሁሉ ጊዜ ኮምፔር ማድረግ ያለብን ልጆችን ከንድስ ቲፒካል ማለት ከሌላ ልጆች ጋርም ኮምፔር ባናረግ at least
በሱ እድሜ ያሉ ልጆች ያደርጉታል የሚለውንም ነገር ማየት አለብን especially with the higher functioning kids like your son ስናስቀምጠው ኦኬ አሁን ለምሳሌ የ13 ዓመት ልጅ ብቻውን ሄዶ ዋና ዋኝቶ ሻውን ወስዶ ልብሱን ለብሶ ፓርኪንግ ላት ድረስ ይመጣል ወይ that's a question we should ask አይደል ከዛ ደግሞ እንደ ቤተሰብ ራሳችን ኮንፈርት የሚያደርገን ነገር አለ የማያደርገን ነገር አለ ሁላችንም we have our own rule no matter what so we have to follow that rule ግን ABA እነዚህን ስኬሎች ያስተምራል ለምሳሌ how to use money ABA ያስተምራል ሱቅ ሄዶ የሆነ ነገር የሚፈልገውን ነገር ገዝቶ መልስ ተቀብሎ ምን ብሎ እንዴት ፋንክሽን ማድረግ እንዳለበት we absolutely teach that in ABA including swimming ሄዶ ስቴፖቹን ተከትሎ ልብሱን ለብሶ ሻወሩን ወስዶ ምን ብሎ ማድረግ ያለበትን ስቴፖቹን ማስተማር ይቻላል ኢንዲፔንደንት ማድረግ ይቻላል እና አሁን እሱ ABA ያስፈልገዋል አያስፈልገውም የሚለውን ለማወቅ መጀመሪያ አሰስ መደረግ አለበት ምን ያህል ስኬል አለው ምን ያህል ደፍሰት አለው ለምሳሌ ያህል በራሱ ኢንዲፔንደንትሊ ሻወር ወስዶ ሼቭ ማድረግ አርጎ ምን ብሎ ለብሶ የማይወጣ ከሆነ he still needs a training ማለት ነው he might need that extra training in terms of እንደዚህ I had a client ሻወር መስጠው ልጅ ነበረኝ ሻወር መስጠት ማስተምረው ልጅ ማለት ያንን ልጅ ሳስተምረው I had the mother with me all the time I wasn't giving the shower she was giving the shower I was telling her the step what to do እና step by step እያስተማርኳት ከዛ ደግሞ እሱንም እያስተማረችው eventually እንዴት በራሱ ሻወር መውሰድ እንደሚችል ተማረ ማለት ነው I never had a client that I thought like shave ማድረግ ምናምን ያስተማርኩት client የለኝም ግን if that's part of a skill that he need to learn there's no reason why not maybe a BCBA or an RBT might not be able to do it ግን they might will teach you አንቺ ደግሞ እሱን ታስተምሪው ማለት ነው እንዴት ማድረግ ያለበት ሌላ we always have to keep a client's dignity አይደለ that's very private ነገር ከሆነ maybe we can't be present there then we can teach indirect maybe ስቴፖችን ጽፈን ሰተን አንቺን አስተምረን አንቺ ደግሞ እሱን ማስተማር ትችላለሽ የሚማርበት መንገድ ይለያይ እንጂ as long as it's a behavior ABA should be able to teach it did I miss any question ስለትልቁ ልጅሽ so you mean ማስተርድ ነው ማለት ለምሳሌ አሁን ABA ማስተርድ የሚባሉት ምን ከቨር ሲያደርጉ ነው like አሁን we call it እንትን discharge እንለዋለን አይደለ አንድ ልጅ ከABA discharge የሚሆነው በተለያየ ምክንያት ነው አንደኛው ያስቀመጥለትን long term short term ማስተር ሲያደርግ ሁለተኛ ABA ሰርቪስ ተሞክሮለት ኢፌክቲቭ ካልሆነ ሶስተኛው ደግሞ አንዳንድ ጊዜ ቤተሰብ መክፈል ሲያቅተው በእነዚህ ምክንያቶች ሰርቪስ ዲስቻርጅ ሊሆን ይችላል ማስተር እንዴት ነው የሚያደርገው የሚለው ይሄም እንደ ልጆቹ ይለያያል አሁን ለምሳሌ a year ago a high school student I discharge ያረኩበት ክራይቴሪያ ለምንድነው ይሄ ልጅ we started የ8 ዓመት ሆኖ ከዛም በኋላ by 17 discharge ያረግነው በራሱ የስኩል ባስ ሄዶ ይመጣል ትምህርት ቤት he's in the typical classroom ነው በጣም ብዙ behavior ነበሩት behavioroቹ they were at 0 for 3 months in a row that was the requirement ማለት aggression ምናምን ነበሩ እነሱ they were 3
0 ነበሩ። ከዛ ደግሞ ሁሉንም ስኬል ትራንስፈር አድርገን ነበር ወደ ፓረንቶቹ። ስለዚህ ፓረንቶቹ were a master of all the services that we were providing. So by any means ልጁ ማለት extra help ከፈለገ already ፓረንቶቹ they're equipped ናቸው፣ ማድረግ ያለባቸውን ነገር ያውቃሉ። more than that ደግሞ ልጁ ሎንግ ተርሙንም ሾርት ተርሙንም ያወጣንለትን ማስተር አድርጓል፣ ጀነራላይዝ አድርጓል። በራሱ ሬስቶራንት ሄዶ ኦርደር ማድረግ ይችላል፣ ምግብ የሚፈልገውን ነገር። ሙቪ ከጓደኞቹ ጋር ብቻውን ይሄዳል። You can't even tell this kid had autism. It was my happy story, you know, from a severe behavior with intensive therapy, decrease እያደረገ fade out ሲያደርግ ABA. It's not like 40 ሰዓት ያገኝ ነበረ ሁሉን ነገር ማስተዋር አድርጓል ቻው አንልም። There is a transition plan. ምንድን ነው ያደረግነው? መጀመሪያ when he was in middle school 40 ሰዓት ያገኝ ነበረ እያልን, and then we started doing 20 after a year, and then እያልን we did 15 for a couple years, ከዛ እያልን 10 እያልን the past year focus አደረግን only on the parent training, 6 ወር parent training, intensive parent training አደረግን። ከዛ በኋላ we discharged ማለት ነው። There are times discharge ከተደረጉ በኋላ አንዳንድ ጊዜ behavior ተመልሰው ሰርቪስ የሚጀምሩ ልጆች አሉ። in my case ግን አላጋጠመኝም። Okay, አጋችሁ አገኝቻለሁ በደንብና thank you. You're welcome. I think the other question, I don't know, you asked, is ABA life-changing or versus a treatment? I'm not sure I fully understood that. ABA, the goal is to address socially significant behaviors, right? Hullunum bahari, like the point is ABA therapy in itself, bahari የመቀየር power አለው። ምክንያቱም we're manipulating the environment, the antecedent and the consequence. So it's going to be really important that we kind of focus on socially significant. When you're saying, is it life-changing? Yes, it will be for some kids, right? Not just for some, for most kids. The point of receiving ABA services is to increase their independence in life. ጎሉ ምናልባት autism የሚለውን ሌብል ለማጥፋት ሳይሆን ግን the goal of ABA therapy is ያንን ልጅ I want him to be independent. I want him to be self-sufficient. I want him to be able to go out and to communicate. ሌላው typical እንደዚህ undercoat ላርገውና like neurotypical kid የሚያረገውን ነገርና the independence that they have, we want our kids to have them too. So that's what it kind of focuses on. So yes, is it a treatment, therapy treatment? You can call it, you know, it is, the goal is to address these behaviors in order to increase the quality of the individual's life. Really እንደዛ ነው። ሌላው you talked about ልጅሽ አንደኛው it's the sensory, the light reflection thing. ቅድምም ተናግራለች, you know, when we're trying to interrupt these sensory behaviors, ምን ያህል do you know, is it affecting his eyesight? እንደዛ በማረጉ is it distracting him from doing other things? እንደዛ አርጎ እንደዚህ እያየ ነው ስንል, is he reflecting the light into his retina? Is it damaging his eyes? I would get him checked, right? An eye doctor, hedo, like if it's not damaging, if he's just holding something up over there, and if especially demo, if it is automatically reinforced,
if it's a sensory thing, የሚያደርገው ማለት ነው, you will have to find a replacement behavior for that thing, which is going to be near impossible. I don't know, ማለት, you might be lucky and you might do it. You might do a response block. ሲያደርግ, you can try one of that, and like ባረገ ቁጥር try again, like put your hands down, or you can play with this, or you can go put it against the wall, get a flashlight or a projector, and then you can go project stuff over there. Or you can say, I'm drawing a blank on the kaleidoscope. Right? Kaleidoscope kind of has the same effect when you put a light up over here, that light, like you can get him a kaleidoscope and say, like, what if you looked into a kaleidoscope, it kind of gives him the same effect. Try trying something that he can find to substitute, because if it's a sensory, if it's a automatically reinforced, a feel good behavior, you kind of have to find a replacement behavior for it, because if you can block it, you can distract it, but at the end of the day, once that thing is removed, if he forgets it, that's perfect. He forgets it, right? But if he remembers to do it, it's just going to go right back to it, because there's nothing that's going to be able to, it's the reinforcer is itself, like himself. He's not expecting reinforcer from outside. So it'll be very difficult. And not kind of looking for a replacement. And then ultimately, like if it is causing damage to his eyes, then definitely response block. That would be what I would say. Yeah, I don't know, like, በትክክል አገኝተሽኝ እንደሆነ ለምሳሌ አሁን እኛ ፀሐይ ውጪ ፀሐይ ሲሆንብን እጃችን እንዲ ከቨር እናደርጋለን አይደል? ፀሐይ አይናችንን እንዳይነካን። እሱ እንደዚህ አይደለም የሚያደርገው። አሁን ይሄ ፔንሲል ነው አይደል? ግሪን ፔንሲል ነው። ግሪን ፔንሲሉን ከላይቱ ጋር ያገናኝና እንደዚህ ነው የሚያየው። You know, thing is any colorful thing, color ያለው ነገር, whatever any color ይወስድና ከላይቱ ጋር ይሄኛውን አይኑን እንደዚህ ጨፍናል፣ ከዛ አይኑ ጋር እንደዚህ አድርጎያል። This is for while ሞከርኩኝ ስዊች ለማድረግ በሌላ ነገር አይንን ይጎዳል ብዬ ማለት ነው። So I don't think so ላይቱ ባዘር ስለሚያደርግ እንደዚህ ያደረገ ሳይሆን ልክ any colorful any color ያለው ነገር ይወስድና አንድ አይኑን ጨፍኖ እንደዚህ ነው የሚያየውና I don't know ሴንሰሬሽን ነው ወይ ይሄ ላይክ እንደዚህ አሁን አገኘሽ አይደል? ፈቃድ አይደለም ሄዶ በሁለቱ እጅ ጉንጭሽን እንደዚህ አድርጎ ይዝና አይለቅሽም። እሱም የሴንሰሬሽን ነው ወይ? እና ላይክ ኤቢዎቹ ሞከሩት። ኢቭን አንደኛው ኤቢ እንደውም በቃ እንደዚህ ስነካካት ብዙ አትወድምና አቆመች ማለት ነው መስራትን ከሱ ጋር ማለት ነው። ሰም ሪዝን በዛ ሪዝን ይሁን whatever በሌላ ሪዝን እና ላይክ I wish ባደርግ ደስ ይለኛል። ፈርስት ቲንግ እኔ ራሴ ትምህርት ቤት ፒክአፕ ላረግ ሲሄድ ፊቴን በሁለቱ እጆቹ ጉንጭን እንደዚህ ካልያዘ አይገባልኝም መኪና ውስጥ። he have to touch must ፊቴን መንካት አለበት። Is he verbal? ያወራል? Verbal, yes. You know, and ጊዜ we have used in the antecedent intervention social story ይባላል። social story ማለት ምንድነው? We create a story እና በታሪክ ውስጥ ምን ማድረግ እንዳለብን እና እንደሌለብን በፒክቸር አርገን በኤግዛምፕል አርገን እናነባለን እንሰራለን መጽሐፍ። አሁን ለምሳሌ for your son you can say you know having white hands or having nice hands. Plus you can write like a story, you know. What let's say you can say Noel, you know, let's say that's my son's name. Noel, when you come from school, the first thing you do is you give mommy a hug, and then you put a picture of yourself and him hugging, and then you say, what do? You give a hug. And then after we get home, when we get home, you know, we wash our hand, you give someone a high five. ማድረግ ያለበትን step by step ከፎቶ ጋር ያደርግ you create a book, and then you practice that book every day with him along with the actions. እና በዛ ውስጥ ይሄ እንዲሰራክ ሳይሆን ከማረጉ በፊት ምን ማድረግ እንዳለበት እንደ ታሪክ ያረክ ታነብለታለሽ ፕራክቲስ ታረጋለሽ።
as soon as he does that, Dalo, you have to block it. Even ላንቺ ማለት ነው ገባሽ አይደለ maybe የመጀመሪያው ቀን አልገባ ልልሽ ይችላል ግን even you don't have to band ያቁም ሳይሆን instead of two hand today you can only do one hand only one hand ከዛ ያልሽ you can do you know we can do high fives ያልሽ eventually you have to stop it ምክንያቱም it's socially inappropriate behavior especially at this time አይደለ with COVID and everything nobody wants their feet to be touched not socially inappropriate behavior ስለሆነ you can teach him how he can engage you can give mommy a hug you can give mommy a kiss you can give daddy a hug a kiss you know አንቺ የምትፈልጊውን ሰዎችን እንዴት ኢንተራክት ማድረግ እንዳለበት በፒክቸር እና and then practice በማድረግ make it like you know print 5-6 pages and have the picture and the word and read it with them every day not practice it that might help in the honesty then ከመሆኑ በፊት ለማስተማር ከሆነ ደግሞ as a consequence you block it you say no thank you we don't do that ግን ያስተማርሽውን ነገር ደግሞ ሲያረግ ወይ hug ሲያረግ ወይ high five ሲያረግ you should reinforce it you should be like Gomez, you're right you can give me a high five I love high five I love fist bump I love hugs all the things that he can do appropriately እሱን ነገር ሪፖርት ታደርጊያለሽ የማያረግ የሌለበትን ነገር ሲኖር ግን you just read it I see all right thank you very much I think እዚህ ጋር እንጨርሳለን times really over almost 12 ሊሆን ነውና ወላጆች ከይቅርታ ጋር I don't know I think chat ላይ አንድ ጥያቄ ሁለት ጥያቄ አለ መሰለኝ ቅድም የጠየቃችሁ ፓሬንት ከሆናችሁ ቢያልፍ ይሄ ጥያቄው ለሌላ ጊዜ ቢቆይ I don't know መስሜ ትመልሳላችሁ ወይስ እንጨርስ So I guess ጥያቄው ጩኸት በመስማትም ባለመስማትም ጆሮን መያዝ እንዴት ማስቆም ይቻላል I think it all comes down to like how is it affecting the child's life right ደግመን የምንለው ጆሮ መያዙ ሌላውን ነገር እንዳያረግ እየከለከለው ነው ጆሮን ሚዛው ቀኑ ሙሉ ነው ጆሮን ይዞ የሚቀመጠው ወይስ ምንድነው I can give you an example አንድ ጊዜ ልጅ አንድ አብረው መሰራው ልጅ ጆሮን ይዝ ነበረ እና እናትያ ጩኸት ብላ ነገረችን ማለት ነው ጩኸት በቃ any time loud noise ምናምን ብላ ጩኸት በቃ ጆሮ ይዛል እንደዛ ብላ እንትናለች ግን you know what it turned out to be is ሁሉ ጊዜ vacuum ብታረግ ስትል መጫወቻ ሰብስቡ ትላለች ስራውን መስራት አይፈልግም እና the only way we found out was እኛም በኋላ ላይ ይሄንን ስራ ያንን ስራ ስንለው ጆሮን መያዝ ጀመረ ጆሮን የሚይዘው የነበረው it was to avoid የኛን ድምጽ ላለመስማት ማለት ነው ጩኸቱን አንተም ብሎ አይደለም ቀስ ብለንም ተናግረንም ይሄንን ስራ ስንለው ያንን ስራ ስንለው ጆሮን የሚይዘው የነበረው it was just to avoid us የኛን ላለመስማት ማለት ነው what we thought was the vacuum cleaner ድምጽ እሱ avoid እያረገ የነበረው was መጫወቻ አንሳ የሚለው ነገር ነው avoid ሲያረግ የነበረው so kind of knowing why he's doing it ለማስቆም ምክንያቶቹን ማወቅ አለብን አንዳንድ ጊዜ yes it might be a sensory thing and if it's a sensory sensitivity የድምጽ አንዳንድ ጊዜ እኛ perceive የምናረገው the decibel የድምጹ decibel I don't know depending on the kid some kids are very sensitive like አንዳንድ ሰው ለላይት በጣም sensitive እንደሆነ የፀሐይ መነጽር ሳያረግ መውጣት የማይችል ሰው እንዳለ ሁሉ sensitivity ለsound ሊኖረው ይችላል if that's the case then I would kind of suggest getting him headphones ግን እንደምትዩ ደግሞ ጩኸት ምንድነው በመስማትም ባለመስማትም ነው የምትያለሽ so if that's the case then I would try to assess the function of it
why is he doing it ምን ሲደረግ ነው መጀመሪያ ምን ሲፈጠር ከዛ በኋላ ጆሮንም ይዘው ከዛ ኮንሲኩዌንሱ ምንድነው የሚለውን ነገር I would try to understand why he's doing it then try to change it I think it's important the why ማወቅ ይቅርታ ላውራሽ ምን መሰለሽ ያምታመቷ ነው ልጄ አሁን ቫኪዩም ወይም የተለያየ ኖይስ ከሰማች ትይዛለች ጆሮዋ ኦኬ እሱ በድምጽ ነው አለና ሄድፎን አረግንላት ሄድፎንን ግን አውልቀን ውጭ ስትወጣ ምንም ኖይስ የለም ምንም ነገር የለም just ውጭ ወጣ ስትወጣ ልክ ትይዛለች ጆሮዋን በቃ ኖይስም ኖርም አልኖርም አይኑ በድምጽ ይረብሻታል አውቃለሁ ድምጽ እንደሚረብሻት በዛ ሰዓት ግን እናረግላታል ሄድፎን ከትምህርት የተነግሮኝ ማለት ነው ከልጆች ጋር ምሳ መብላት አልቻለችም ካፍቴሪያ ስትገባ በቃ ልጆች ሲጮህ እንትን ትላለች ባዛር ያረጋታል ያኔ ሄድፎን አረግ ግን ምንም ጮት በሌለበት ጆሮዋን ትይዛለች ሁሉ ነገር በቃ ወጣ ከኔት እንደመደበቅ ብላ ጆሮዋን በቃ ትይዛለች አትለቅም ጆሮዋን Can I say something? Yeah. Kids with autism አንዳንዴ ሴንስ የሚያደርጉት እንደኛ አይደለም especially when you go outside there's so many stimulants in the environment የድምጹ ጩኸት የድምጹ ማነስ ሳይሆን there might be the tiniest sound በጣም sensitive የሆነችበት እሷ ባዛር የሚያረጋት አንቺ ግን ማትሰሚው እሷ ግን የምትሰማው especially ደግሞ right away ማለት ውጭ ስንወጣ it's probably hard lunch roomማ በጣም ነው የሚከብዳት ጂምማ በጣም አንቺ አትስሚ እንጂ ለሷ የሚሰማት በጣም ብዙ ድምጾች አሉ it's not about the volume it's more of like there is a sound የማትፈልገው መስማት as a matter of fact እኔ ልጆች ጆሮአቸውን ሲይዙ I say that's good ምክንያቱም they're not screaming they're not running away they're protecting themselves by covering their ears and now she's giving you a sign she say አልፈልገውም ይሄ ነገር ባዛር ያረጋኛል ቀስ እያልሽ maybe ማስተማር ያለብሽ for her more functional በሆነ መልኩ እንድትሳይ I need my headset it's too loud እንድትልሽ maybe communicate እንድታረግ so it doesn't look like always I mean I like that she's protecting herself again communicate እንድታረግ maybe ማስተማሩ more important ነው ብዬ suggest አረጋለሁ sorry to cut you off Dalo no that sounds great thank you በጣም ነው የማመሰግነው እና ጥዩ ማለት ነው ጆሮ መያዟን even though it doesn't look ምን ማንፈልገው ሊሆን ይችላል ግን at least she could have been running away አንዳንድ ልጆች የሆነ ነገር ሲሰሙ ኢሎፕ የሚያረጉ አሉ በጣም የሚሮጡ ወደ መኪና የሚሮጡ ወደ ምን የሚሮጡ so she's actually showing you that she doesn't want to hear it is a good thing አሁን ማረግ ያለብሽ ኮሙኒኬት እንድታረግ ሼፕ ማረግ ነው እሱ ስለዚህ ሄድፎን ማድረጓ ችግር የለው ማለት ሁሌ ሄድፎን ውጭ በወጣን ቁጥር ምን ባልን ቁጥር ሄድፎን ሲሆን ሰላም ናት በቃ አዎ ከዛ ቶለራንስ ትሬኒንግ አለ ቶለራንስ ትሬኒንግ ማለት እንዴት አርጋ ቶለሬት ማድረግ እንደምትችል እነሱን ድምጾች በተለያየ መልኩ ማስተማር ይቻላል especially በጣም sensitive ስለሆነች እሷ I wouldn't expect her to take the headphone outside before being trained in the house it was በደም ትሬን መሆን አለባት ቀስ እያለች ደግሞ ጀነራላይዝ ማድረግ እነሱን ትሬኒንጎች ትምህርት ቤት ውስጥ ቸርች ውስጥ የተለያየ ቦታ ወይንም any community outing that you guys do all right thank you very much በጣም እናመሰግናለን very key question ግን አንድ እናት በጣም የተቸገረቻለችና ልጇ already high school ጨርሷል high school ጨርሶ ኮሌጅ ጆይን የማድረግ አቅም የለውምና ኮሌጅ አልገባም ቤት ነው ያለውና ABA ሰርቪስ ጃብ ትሬኒንግ ይሰጣሉ ወይስ በቃ ልክ ሃይ ስኩል ሲጨርሱ የABA ሰርቪስ ይቆማል ይሄንን መልሱልኝና ከዛ በኋላ እንሰነባበታለን
ABA services, if she's willing to pay privately, you can have it for, you know, until the end of time. There is no limit on the advantage and that of ABA. There is, however, through insurance, I think I know Medicaid is, I think 21. By the age of 22, the services will stop. So up until that age, insurance covers, at least Medicaid insurance covers it. I don't know about private insurance. It will depend from insurance to insurance. But at this point, I think most of them cover until the 21 age mark. እንደዛ አለ ከዛ ደግሞ on the second demo, when your kid is older and when they go into group homes, there are some group homes that actually hire BCBAs that will come in and check on them. And that will teach them ምክንያቱም እነዚህ at that point ስራ ገብቷል ስራ እየሰሩ ነው ያሉት እንደዚህ አይነት እንትን አለ so they will come in and they will train them or they will train the people living inside the house to assist them in the job training search. So there are programs like that. But yeah, I don't know. That's good. On the side note, Damo, all you parents out here with the younger kids, this is something you should think of. Like, what do I want my kids to do when they graduate from high school? That's something you should work on starting from now. When they're 21, it's a little hard. And if you start planning it from now on, it gets easier when they get older. Okay, thank you very much. I think, you know, በጣም ያው የግሩፕ ሊደር ስለሆንኩ ብዙ ጥያቄዎች ነው የሚመጣው ወደኔና it's over for me. Like, you know, ከሙያዬ ውጪ ለምሳሌ በከተማ ውስጥ ስላለው ሰፖርት ስለ ቴራፒ ስለ ትምህርት ቤት ኢንፎርሜሽን መስጠት እችላለሁ። አሁን ለምሳሌ እንደዚህ አይነት ኢንፎርሜሽን እኔ ሃይ ስኩል ጨርሶ ኮሌጅ ለመግባት ኮሌጅ አፕሊኬሽን ልጄ መሙላት አይችልም እንዴት ነው መርዳት የምችለው ኤቢኦች ይሄንን ይረዳሉ የሚለውን ልጄ ኮሌጅ መግባት አይችልም ጃብ ትሬኒንግ እንዴት ነው ማግኘት የምችለውን ነገር you know to be honest ይሄንን ጥያቄ መመለስ አልችልም ኤክስፒሪየንሱም የለኝም because of የኔ ልጅ አሁን ገና 8ኛ ክፍል ነው 9ኛ ክፍል ነው የሚገባውና so at that point ለኮሌጅ አፕሊኬሽን ለጃብ ትሬኒንግ ABA ሰፖርት ያደርጋል ወይ ከናንተ ነው መስማት የምፈልገው እንጂ ላይክ እዛ ጋር ስላልደረስኩኝ እንግዲህ ኃላፊነቱን ወስጄንን ግሩፑን ሰፖርት ማድረገው እንግዶችን መጋብዘው አንዳንድ ኢንፎርሜሽኖች ማውቀውን ነው ሼር ማድረገው እንጂ ማላውቀውን ደግሞ ምንም ማድረግ ስለማልችል ያው ከናንተ ነው ማገኘው ለማለት ነውና ለምሳሌ ጃብ ትሬኒንግ ኮሌጅ አፕሊኬሽን ላይክ ኮሌጅ ኮቺንግ ለኦቲዝም ልጆች ኮሌጅ ኮች መያዝ is bunch of questions አሉና ታይሙ በጣም ሊሚት ስለሚያደርገን you know እንግዲህ ለማቆም እንቀደዳለን ኮሌጅ ኮች መያዝ ይቻላል ኤቢኦቹ ኮሌጅ ኮች ሄልፕ ያደርጋሉ ወይ ኮሌጅ አፕሊኬሽን ABA ሰርቪስ ሄልፕ ያደርጋሉ ወይ የሚሉት ነገሮች ዝምላችሁ ነካነካ ብታደርጉና እንግዲህ I don't know next ለፓረንት ትሬኒንጉ እንዴት ነው እሱንስ ማግኘት የምንችለው ነገር ከመሄዳችሁ በፊት አቅላላ አድርጋችሁ ነግራችሁን ቻው እንላችኋለን So applying for application, any application, እንዴት እንደሚሞሉ is that your question? Yeah. So the kid that I gave you an example, ቅድም graduate ያደረገ ያልኳችሁ one of the training we did was like job interview, applying for a job, applying for college. All those trainings were part of the discharge plan. And now we did train him. And now, if it is a behavior that they need to be taught, a skill that they need to learn, they can absolutely work on that. እነዚህ እዛ ከደረሱ already ልጆቹ very advanced የሆኑ ናቸው ማለት ነው usually then I don't know if that was your question. That was my question. አሁን ለምሳሌ የኔ ልጅ he have really a good academic ግሬዶቹ AA ነው ያለው ለምሳሌ በጣም ስትራግል የሚያደርገው ሶሻል ስቴት እና ላንጉጅ አርት ነው so the other subjects he does A. So at this point
ኮሌጅ መግባት ይችላል ነው በእኔ አሰምሽን ኮሌጅ ሲገባ ሌሎች ቲፒካል ልጆች ከ11ኛ ክፍል ጀምሮ አፕሊኬሽን ይሞላሉ ላይክ ኮሌጅ አፕሊኬሽን ወይ ደግሞ ላይክ ስኮላርሺፕ እንዴት እንደሚያገኙ ኮሌጅ ይመርጣሉና ማይ ኮንሰርን ልጅአውን ያደርጋል የሚለው አሮ ነው እንግዲህ እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ ሊያደርግ ይችላል እንደምትዩ ልክ ሰዓቱ ሲደርስ ምን ላድርግ ከሚል ካውኑ ዕውቀቱ ቢኖረኝና ለልጄ ምን ማድረግ እንዳለብኝ ዝግጅቱ ቢኖረን ለኔም ብቻ ሳይሆን for other parents to ይሄ ጥያቄና እዚህ ለደረሱ ልጆች እንዴት ነው ኤቢዎቹ እኔን ትሬን ያደርጉኛል ወይ ለልጄ when you going 11 grade ስትደርስ የኮሌጅ አፕሊኬሽኖችን እንዲህ ነው መሙላት የምትችለው የሚለው ነገር ኤቢዎቹ ትሬን ያደርጋሉ ወይስ እንዴት ነው የሚለው ነው like I think that's more of a work with the school counselor, the high school. The school counselors usually help on that. Gandamo, BCBS could always provide resources. I haven't had a client that went to college in Digabaya. Actually, I have one client that goes to college, and I wasn't part of the process. Dalo, do you have any experience on that? You know, I have one client that's that just got admitted like this past fall into college. The process was he had his school counselor, so he was meeting with the school counselor every week to kind of look for a college that he would like. And the counselor was helping him giving him pointers on how to fill out the application. But he would come home and his parents were helping him fill out the rest. So it was kind of like a collaborative between the school counselor and then the parents. Really for us, I mean, he didn't need, there wasn't anything in the ABA realm that we could possibly have helped him with because he had everything, he knew everything. So yeah, there are school counselors that are dedicated for the kids that miradwacho ማለት ነው and then there are you know there's your parents and then I know there are some programs I don't know how widely there are like in the job corp where they will take kids in and they will help them and train them in the different areas that they can work in ማለት ነው if they're not taking the college route. So there are these programs that are already set up. If the kid has problem behaviors while he's there, right? That's when you would most likely see a BCBA kind of stepping in. If the kid is not able to tolerate, or the denial or something, when those kind of challenging behaviors do arise, that's when you're going to start seeing the BCBA kind of stepping in and doing that. If you see the kid being socially awkward and, in that sense, not being able to socialize inside the community or not being able to understand or comprehend what they're reading, that's when they would step in. Again, if they're able to complete the application, it usually will go on the back end with the counselor, the parents, and that. Okay. All right. Thank you very much. Thank you a lot. So for everyone, I really wish Merry Christmas, Happy New Year. ሁላችን የምንገናኘው እግዚአብሔር ቢፈቅድና ብንኖር አዲሱ ዓመት በሰላም ያገናኘን በሰላም እንገናኛለን. ሆፕፉሊ ከና ሚስ ሜግ ሚስ ዳሎ ጋም ደግሞ በሌላ ሚቲንግ እንገናኛለን. not really this for once in a while አብራችሁን እንድትሰሩ ፕሊዝ እንጠይቃችኋለን. ምክንያቱም የራሳችን BCBA የራሳችን BTA ማግኘት ለኛ ትልቅ እርዳታ ነው. because of ብዙዎቻችን ቋንቋው ራሱ ከባድ ነው. አሁን ለምሳሌ ኦንላይን የሚወሰደው የ40 ሰዓት ትሬኒንግ ብንወስድ ሜቢ ከዛው አንደርስታንድ የምናደርገው ሃፉን ነው ወይም ደግሞ 25% ስለሆነ በራሳችን ቋንቋ እንደዚህ አድርጋችሁ ስታሳዩን ለልጆቻችን ሳርብን በቅጠሉ እንደርሳለን ማለት ነውና ሪሊ በጣም ትልቅ ስራ ነው እየሰራችሁ ያላችሁና ስለዚህ ይሄንን ጥሩ ማይንድ እግዚአብሔር ስለሰጣችሁ ስለናንተ እግዚአብሔር ማመስገን እፈልጋለሁ። ለኮሚኒቲ ያላችሁ ኢንቮልቭመንት ከእንደዚህ አይነት ፓረንቶች ጋር የምትሰሩት ስራ I really appreciate, I really encourage you guys. ስለዚህ ቀጥሉ ምክንያቱም ላይፍ ይቀጥላል። እንግዲህ
ቅድም እንዳልኳችሁ ማስተርድ ነው ልጆቻችን እስከቀየሩ ድረስ እኛ ምን ችለውን ስትራግላችንን ምን ችለውን ከናንተ ጋር እየሰራን ልጆቻችንን እንዲቀየሩ ነው ምን ፈልገውና ስለዚህ at this point ፕሊዝ የፓረንት ትሬኒንጉን እንግዲህ ሁለታችሁን ኮንታክት ስላለኝ ከናንተ ጋር ይሄንን በስልክም ቢሆን እናወራለን ስለዚህ አልጨረስንም ከናንተ ጋር ያለን ነገር ጉድባይ አይደለም እንባባለውና just ቻው ቻው ነው እንባባል next time እንደምንገናኝ ትልቅ ተስፋ አለኝ በራሴም በግሩፕም በፓረንትስም እጠይቃችኋለሁ ይሄንን እርዳታ እንድታደርጉልን ዛሬ መጣችሁ ላደረጋችሁት እርዳታ ግን 3 hour ውሃ እንኳን አልጠጣችሁም ስለዚህ እግዚአብሔር ይባርካችሁ እግዚአብሔር ይስጥልን እግዚአብሔር ደግሞ እንደናንተ አይነት ጥሩ ማይንድ ያሉ የራሳችን የሆኑ ቢሲቢዎችን እና ቢቲዎችን ያብዛልን I'm really thankful ስለመጣችሁ ለሁለት ሆናችሁ መጣችሁ ስላገዛችሁን በእውነት ከልቤ ማመስገን እፈልጋለሁ በገንዘብ ቢሆን ይሄ ይሰላት በነፃ መጣችሁ ለ3 ሰዓት ከኛ ጋር በራሳችን ቋንቋ እንደዚህ አርጋችሁ ኤክስፕሌን አርጋችሁ ስላሳያችሁን በጣም ማመስገን እፈልጋለሁ እግዚአብሔር ይስጥልን ዳናደሩ ምናልባት እናቶች አዲስ ገባችሁ ካላችሁ የመጀመሪያ ቀን ከኛ ጋር መታወቅ የምትፈልጉ እኔ ኮንፍሌክሽን የሆነ ነገር ካለ 10-15 ደቂቃ ወደኋላ እንቀራለን እኛ እንግዶቻችንን ግን ሃፒ ኒው ይር እና ሜሪ ክሪስማስ ብለን እንሰናበታቸዋለን በጣም አመሰግናለሁ ከልቤ ተባረኩልን አልማዝ አሜን አልሚ ወየም በጣም ይቅርታ ኖአሚዬን አሟት ስለነበረ ነው በጣም ይቅርታ ችግር ጥያቄ አይደለም መጠይቃቸው ጥያቄዎች አሉኝና ጥሩ ጊዜ ካላቸው ፈቃደኛ ከሆኑ በግል ኢሜል ወይም በሆነ ነገር ማግኘት ይችላል ወይ አሁን ለጥያቄ ያላቆያቸው በጣም ይቅርታ ግን ችግር የለው ሚስ ዳሎ ሚስ ሜግ ስልካቸው እኔ ጋር አለ the one of parents በጣም አፌክትድ ከሆኑ ልጆች በግሩፓችን ውስጥ ካሉ እናቶች አንድነት she's the one of ሚስ ዳሎ እና ሚስ ሜግ በመትችሉት በሙያችሁ ብታግዟት ጥሩ ነው ላለው I request really this one I'm sure ፈቃደኛ እንደሚሆኑ ደውለሽ ወይም ደግሞ ቴክስት አድርጊ ጥያቄዎችሽን እንደሚመልሱ እርግጠኛ ነኝና don't worry you don't need sorry ቅድምም የሆነ ድምጽ ነበርና feel free በሚችሉት እንደሚያግዙሽ እርግጠኛ ነኝ ከራሳቸው አፍልቀት ከፈለግሽ ደግሞ just you guys say something thank you በጣም እግዚአብሔር ይስጥልኝ you're welcome yes we're more than willing to answer any questions Kala I think አንድ ያውን አትጪ ማደል ስልካቸው ነው የምትፈልጊ ለስ እኔ እችላለሁ ግን ከብዶኝ ነው ፌር አይደለም እንትና አሁን ተኛችልኝና በጣም አሟት ነበር አሁን ተኛችልኝ I wish you feel better what happened አዲስ ጉንፋን መሰለኝ በጣም ትኩሳት አላት ሰውነቷ ይንቀጠቀጣልና እኔም ሳላስበው ለካ እንቅልፍ ወስዶኛል እናንተ እንትን ይያላችሁ አሁን ለቃሁኝ ማለት ነው እና ስነቃ አይ ፌር አይደለም በቃ ሌላ ጊዜ አገኛችኋለሁ ብዬ ነው I think ዳሎ የስልካችሁን ልስጣትና ትደውልላችሁ ለእናንተም ታይም በጣም ስለሄደ yeah feel free yeah እሺ እግዚአብሔር ያክብርልኝ በጣም አመሰግናለሁ and now I also want to address I think Andinet also had his hands up or her hands up if you want to reach us you can call us Anchim yeah she's the Andinet actually oh that's Andinet okay yeah. all right እሺ እግዚአብሔር ይስጥልኝ good night ሁላችሁም thank you so much good night the parent training please the parent training think about the parent training will do Dalo when you have a chance go to Google Meet okay okay good night everybody thank you so much guys God bless you thank you bye okay bye yeah and this la parent training እነሱ